วัสดีค่ะ Have you ever kept goldfish as pets? They're very cute. สวัสดีทุกคนนะ สวัสดีคุณบ๊อบนะคะ สวัสดีคุณแอมนะ แล้วก็สวัสดีคุณฟัฟฟรีคุณนุ่มคุณฟูวะด้วยนะคะวันนี้เรามาจีบหนิงกวางใช่วันนี้เรามาจีบหนิงกวางแต่ว่านะทำเควสประจำวันก่อนค่ะยังไม่ได้เข้าเกมเลยอุ๊ยเลซินเต็มอุ๊ยอัดก้อนก่อนอุ๊ยไม่ได้สิอัดก้อนก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนานทุกคนแป๊บหนึ่งโอเคหวังว่าเสียงจะโอเคจะได้ยินชัดดีนะหวังว่าวันนี้คือแบบรุมให้ประจำวันอยู่ที่ไหนวะวันนี้มอนสเตอร์เหรอนั่นไงโอเคทำเควสประจำวันก่อนแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นกันนะวันนี้น่ารักเหมือนเดิมปากหวานค่ะคุณนุ่มโอ้ฮิ โอ้ฮิเลยนะอยากไปมันตื่นเต้นมากที่ฉันจะได้เล่นเควสแฮงเอาท์ของคุณหนิงกวางสักทีหลังจากที่ดองเค็มหมักหมุมมานานแสนนานอุ้ยยุนจินก็ยังไม่ได้เล่นนะจริงๆแล้วนะโอ้โห3 จอตึงๆตอนนี้สู้นะคะ คนรันวงการต้องสู้นะคะสู้เพื่อให้พวกเราได้มีชีวิตอยู่ต่อไป Be still. เดินยากขี้เกียจเดินวันนี้เราถอดฮูดละน่ารักไหมไม่เคยถอดฮูดจนกลัวคนลืมว่าเอ้ยจริงๆเราซ่อนถอดฮูดได้เด้อจริงๆแล้วซอนเป็นคนเช็คคุชี่100 วันพันปีไม่เคยแวะตัดไม้นึกยังไงแวะตัดกันนะไม่นะอย่าจิ้มฉันสวัสดีคุณลาลิมานะคะสวัสดีนะ Gather. There is no escape. Time for a light show. ว้าเย้สวัสดีคุณแอมค่ะสวัสดีคุณธนากรด้วยนะคะสวยกว่านี้ก็มาเดี๋ยวเถอะนะเดี๋ยวเถอะนะคนนุ่มไอ้เต้านุ่มเหมือนเราอย่าเดี๋ยวเถอะนะโอ้ยสวัสดีคุณไอซ์นะคะสวัสดีนะเวลคัมค่ะเวลคัมStabilize. อยู่ในช่วงของการถ้าใช้การตั้งแต่ไม่ทับฟังก่อนไม่ขนาดนั้นนี่เนี่ย
โอ้ยมีคนมาจากทางโน้นด้วยนะวัยรุ่น5 จอมาแล้วอันนี้คือคุณทำอะไรกันคะคุณบลัฟแข่งกันเหรอคะว่าใครเปิดมากใครเปิดจำนวนจอมากที่สุดชนะไปอย่างนี้หรือเปล่าโอ้ยสู้ๆนะเราคนรันวงการทั้งหลายเอาใจช่วยนะคะขอให้ดูรู้เรื่องนะคะโอ้ยเอ็นดู5 จอคุณลาลิมาก็เอากับเขาด้วยเหรอคะนั่นสิพวกคุณทำอะไรกันพวกคุณบลัฟกันเหรอคะแบบใครรันวงการมากสุดชนะอย่างนี้หรือเปล่าแค่3เอง3ก็เยอะอยู่ดิไม่นะมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเราสามารถเอาการตีปกติฆ่ามอนสเตอร์ได้ด้วยล่ะมันก็แง่อยู่แล้วเปล่าวะเปิดฟันกดอุ้ยคุณขายตรงเขาบัฟว่าเขาใจเดียวเขาเราคนรันวงการว่าไงจ๊ะอะไรอ่ะงั้นวิ่งหนีไปที่อื่นก่อนแล้วกันมันจะได้ไม่เห็นเรา มันจะได้เลิกเห็นเราโอเคเมื่อกี้4พอมาดิวคนซอนเลยเป็น5อย่างนี้นี่เองดูรู้เรื่องด้วยนี่ฟังเกม3 จอยังลำบากนั่นน่ะสิพวกคนที่ดูเกิน2 จอนี่คือดูกันรู้เรื่องได้อย่างไรคะเราเคยดูสูงสุดแค่3เองนะ4ก็เคยอยู่แต่4นี่เริ่มไม่รู้เรื่องอะต้องปิดเสียงสักจอหนึ่งแล้วก็ค่อยโผล่ไปแบบแวบไปดูอะไรพวกคุณทำได้ยังไงกันนะจอที่6มาโอ้โห Stabilize. Shine down. Mind the deluge. ชอบฝนอายาโตะฝนอายาโตะสวยอ่ะต้องไปหาเชือกอีกแล้วสินะมันก็ไกลเนาะเชือกนะถึงจะหลายจอแต่รักคนเดียวรักลูกสาวมากกว่าไม่ว่ากันเข้าใจเน้นดูไม่เน้นเข้าใจเดี๋ยวอะไรกันครับนี่ได้หรอเย่หมดแล้วป้าหมดแล้วสิมันขึ้นอันนี้แล้วมันก็ต้องหมดแล้วไปรับเควสสึพ่อคุณนี่นะเหลือใจเชื่อก็เหลือใจเชื่อเลิกโดดชานมสักวันได้ไหมอายาโตะเดี๋ยวก็ต้องตัดขาหรอกเนี่ยAdd Astra. สวัสดีคุณครอสนะคะเพิ่งปั่นงานมาเหรอเป็นไงบ้างดูนะว่าจะมาทำแล้วฉันยังไม่ได้ตีบอลเลยสัปดาห์เลย แต่ฉันอัดเลยที่นั่นหมดแล้วไม่ทันแล้วตอนนี้มี5 ตอนจบเหรอเริ่มแฮงเอาท์มาเริ่มเลยเยี่ยมเยียนเจดแชมเบอร์อีกครั้งไปหานิงกว้างที่เจดแชมเบอร์ก่อนไปฉันคิดว่าฉันจะเปลี่ยนตัวละครสักหน่อยดีไหมนะแม่หลอกเล่นอายาโตะไปแล้วก่อนที่จะมาได้เล่นอีกเลยไปหานิงกว้างที่เจดแชมเบอร์ไปเลยเย้วู้
ก็ควรคิดว่าว่าอะไรวะเน็ตหมุนทุกๆ10เอ๊ะเน็ตเราเหรอหรือว่าเน็ตคุณครอสโอเคไหมล่ะนั่นน่ะเอ๊ะเลิกไปแล้ว1 จอ มันคือเรื่องน่าดีใจขนาดนั้นเลยสินะคะฉันว่าฉันไม่ควรเอาอายาโตะมาเดินเพราะว่านางจะดูดชานมไปเรื่อยๆอะเน็ตอ๋อเน็ตคุณครอสใช่ไหมเหนื่อยนะทำงานกลับบ้านมายังต้องเล่นเกมอีกลาออกเลยดีนะ นึกว่าจะถามว่าเลิกเล่นเกมเลยดีไหมแต่เป็นลาออกเลยดีไหมซะอย่างนั้นแหละคุณหนิงกวางค่ะอ๋อใส่อะไรจ้ะคุณ It looks like all our problems are solved. Welcome to the Jade Chamber. ไอการที่เรามาถึงแล้วพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงกันนะคุณหนิงกวาง Oh, great. I have no idea what we would have done otherwise. เอ๊ะจู่ๆก็เรามาถึงก็ We really managed to get you here. เอ๊ This was a last-minute situation, and you're the one we trust the most. เกิดอะไรขึ้น To เหร put อ it simply, we are just looking for the right person to help. We had a very long discussion about it, but to no avail. ผู้เหมาะสมอย่างนั้นล่ะใช่ฉันเองผู้เหมาะสมจะมีใครเหมาะไปมากกว่านักเดินทางซอนเนนบลูมอีกแล้วล่ะ I ไม่ have มี tasked my 3 most trusted secretaries with overseeing an important auction tomorrow. The nature of their day-to-day work is highly sensitive and confidential, so ความลับ whomever I ทางการ ask ค้า to ค่อน fill in ข้าง needs to be มาก someone I can trust and who doesn't have a conflict of interest. ก็เลยนึกถึงฉันอย่างนั้นเหรอ Yes, you were the person who came to mind. We may not have spent a great deal of time together, but I do place a great deal of trust in you. ถ้าเราลาออกเราก็จะไม่มีเงินมาเล่นเกมเพราะงั้นเราต้องทำงาน To เพื่อเอา me, เงิน this มาเล่น work เก is ม highly sensitive and of utmost ถึงไม่ความลับ importance, ทางการค้าแต่ though สำคัญ I'm sure you'll find it to be นะ mundane at best. อ่า And yet, despite this, I หาย thought ไป it อีกหนึ่ could ง do จอ no harm to ask the question, on the off chance that you are interested. ไปดูเอลเซ่ไลฟ์เกมผีมา ใจโยกออกไปจากตัว โอ้ยคุณบ๊อบไม่ได้กลัวหรอกหรอ เก่งจังเลยนั่งดูด้วย As it happens, I was just having a discussion on backup plans with my secretaries before you arrived. อ่ะฮะ But the outcome of that discussion was that we couldn't think of a suitable ไม่เจอวิธี alternative. อื่นที่เหมาะสมด้วยเอาเด้ This is a good reminder that we should always have a contingency plan for everything. Anyway, this may add to the debt of gratitude I owe you. But the fact is, your arrival here has rescued what was fast becoming a rather dire situation indeed. ยินมีช้อยนี่ไหมอะแบบว่ายินดีรับใช้ค่ะคนสวยได้เลยค่ะ อะไรอย่างเงี้ย I wouldn't ไม่มี worry. หรอ It's all work you'll be quite familiar with. Planning all basic skills required by competent adventurers, if ได้ I'm not ฉันจะ mistaken. ลองดู If นะ you have any questions about your work, the administrative work Lady Ningguang touched upon just now is only one aspect. เดี๋ยว You'll also เรา be ต้องดูแล required to สิ่ง cater ต่าง for ๆ ใน Lady ชีวิต Ningguang's ประ basic จำวัน daily ของหญิง needs, กวา such ง as ด้วยอย่างนั้น clothing and meals, and be on call for any other requests she may have. ทำไมเธอไม่ทำเอง None of this is hard work, but there's a lot to do and it's highly repetitive. Having a dedicated staff member deal with it อ๋อ exclusively มันไม่ยากแต่มัน means that จำเจ everyone has clearly delineated duties and can focus on their own อ๋อ work. Simply put, this is about maximizing overall efficiency. All right, please proceed to the office. By Yes, Lady Ningguang. จู่ๆเราก็ต้องมาปรนนิบัติท่านหญิงเฉยเลยอ่ะ ย่อมได้ค่ะท่านหญิงย่อมได้ค่ะย่อมได้ถ้าท่านขอมาก็ย่อมได้อยู่แล้ว สวัสดีคุณคาไมตาจินะคะ3 แก้วนั้นมันคืออะไรกันนะตอนสงสัยจังเลยว่า3 แก้วนั้นมันคืออะไรกันนะ อร่อยหรือเปล่าวันนี้เราก็แวะประดูมาแป๊บนึงแต่ว่าพอเห็นว่าเป็นเกมไอ้Visageอะไรสักอย่าง something ชื่อเกมออกเสียงว่าอะไรกันนะเราก็ไม่ดูต่อละเกมนั้นน่ากลัวมากสำหรับเราไม่ไหวจริง Before I get into That's it, specifics, I then want to like start it. by giving you the big picture.
ขอใจแนวคิดที่สำคัญที่สุด As a member of the ก่อน Liu Qixing, Lady Ningguang's every move is in the spotlight. Maintaining her perfect image. My ต้องดูแล usual ภาพ job ลั is กษ to ณ์ be her right hand, to maintain her image and take care of all her แป๊บ worries. นะเราไม่ค่อยได้ยินเสียงเกม งานทั่วไปคือเป็นฝ่ายสนับสนุนที่พึ่งพาได้ที่สุดให้ท่านหญิงหนิงกวางคอยรักษาภาพลักษณ์และคอยจัดการปัญหาต่าง For example, arranging her daily schedule, picking out clothes for her, dressing her, applying her perfume. ดูเหมือนคุณจะเข้าสู่โลกส่วนตัวไปแล้วนะ You misunderstand me. หนิงกวาง I'm นี่มีคน simply แบบ trying to ช่วยเป impress ลี่ยนเสื้อ upon ผ้า you ด้วย the อย่าง sheer นั้นนึก importance ว่า of จะแบ the บแค่มี work คน you ช่วย will เลื be อกเสื้อผ้าให้ซะอีก undertaking. แต่มะนาวแหละโอเคค่ะ ไปโฟกัสคุณโยยนะคะ ได้เลยค่ะฝากสวัสดีพี่โยยด้วยนะคะ หรือเราจะไปสวัสดีเขาเองดีนะ ไม่ได้สิเดี๋ยวเกมขาดช่วง Baisha has always been very passionate about her work. I can leave any task in her capable hands and rest assured that her performance will be nothing short of exemplary. ไมชีทำงานอย่างกระตือรือร้นอยู่เสมอฮะ I'm sure she was simply trying to share some of her enthusiasm in the hopes that you may. Thank you, Lady Ningguang. Back to the topic at hand. Let's get into the details. โอเคเนื้อหางานจ Bai ริงๆแล้วนะ Xiao and Bai Wen handle tasks that require Bai enormous Xiao experience, กับ while I'm mainly Bai Wen responsible for organizing her อ่านถู daily กไหมนะ schedule and making sure she is well fed, dressed for any occasion, and that all her needs are met. สองคนนี้รับผิดชอบงานที่เป็นมืออาชีพ ส่วนไปฉีจะวางแผนกำหนดการประจำวัน แล้วก็เรื่องราวในชีวิตประจำวันของหนิง I กวา can go ง through the methods I use and give you some pointers based แค่ on my วางแผนกำหนด experience, การประจำ all วัน in a ส day's บาย work มา for ก the traveler, Great. Currently, there are 133 items that have yet to be 133 scheduled, เรื่อง 17 of which are high importance, มี and 17 เรื่องที่สำคัญ yes, I did try to make a start in advance, but only got as far. I'll go through the most important items with you in more detail. First is the periodic meeting with the representatives of the 8 trades. After that, fielding opinions on revisions to the current tax legislation. ทำไมเขาถึงได้มีสิ่งที่ต้องทำต่อวันเยอะขนาดนี้กันนะ โห Then, โปร a ดักที discussion ฟ with สุ Lady ด Kuching on issues relating to time restrictions on land conveyance ๆจากนั้น deals. เป็นการหารือเกี่ยว Following กับ that, ระยะ there's เว a ลา Q&A session with all the major commerce. Oh. Right after that, there's เดี๋ยวนะ อยากรู้ว่าการวางแผนกำหนดการประจำวันนี่คือต้องรู้หมดเลยใช่ไหมว่าหนิงกวางต้องทำอะไรบ้าง yes, you do. To the uninitiated, scheduling may sound like a simple. You need to take travel time into account, along with a whole spectrum of ample knowledge of all outside factors that may weigh upon your plan A is essential to devise a. I assume this is all making sense. งานที่ได้เรียนมันค Unless งมี you เนื้อ had หา any other อะไรที่ questions ไม่ at เข้า this ใจ point? จริงๆ คือไม่รู้เรื่องเลยสักอย่าง Good. Then let's press on. We're tight on time here, and เวลา there's ค่อนข้าง a รัด lot ตัว to get มี through. หลายรายการ And we still need to leave และยัง enough ต้อง time เห for ลือ you เว to ลาให้ prepare เธอจัด Lady การกำหนด Ningguang's การ schedule. อีกแล้วมันไม่ต้องแล้วล่ะ Already? Wow. Wonderful. Then I'll be counting on you to provide my schedule for tomorrow. จะพยายาม I'm นะ grateful for your assistance. Now I will ขอให้ leave เธอ you ทำ here งาน in ที่นี่แล้ peace ว to กัน proceed ยัง with ต้องไป your จัด work. การเรื่องที่ยังไม่เรียบร้อย If ของวัน anything นี้ else is unclear, you can ask Baisha. Take care, Lady Ningguang. ต้องอ่านว่าไปเฉอเลยนะ ไม่รู้แฮะไปเฉอไปเฉอก็ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวพยายามดูแล้วกัน ทานอาหารล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวออกเดินทางพบนักธุรกิจเหลียวเฉียวที่หลุยหลี่พาวิเลียนได้รับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันพบหน่วยข่าวกรอง3 คนก็ได้เปลี่ยนข้อมูลไปที่ร้านเรียกมันว่าร้านอาหารแล้วกันร้านอาหารเพื่อเข้าร่วมมันไม่ใช่ร้านอาหารสิยูเหิดช่างมันเถอะเพื่อเข้าร่วมการประชุม รับประทานอาหารว่างและหารือเกี่ยวกับหัวข้อของการประชุมที่ยังไม่ได้ข้อสรุปแล้วก็เดินทางกลับไปเกตแชมเบอร์เวลาที่แน่นอนของกำหนดการ3 รายการแรกนั้นยืดหยุ่นได้โดยขึ้นอยู่กับความคืบหน้าสวัสดีคุณแวมนะคะ Good. You factored in both priority ส and ภาพซอน efficiency, คือ and produced ไม่ a ไหว rigorous and well-structured schedule. Excellent work. You've got quite a knack for this. ชมเกินไปแล้ว Please be here at the Jade Chamber tomorrow morning before Lady Ningguang wakes up, and with you helping out here, we will be able to focus fully on the หวังว่า object. จะ I ราบ hope so รื่นนะ too. ก็คือพรุ่งนี้เราต้องมาหาหินกวางที่นี่รอถึงเช้าวันถัดไปมา7 โมงใช่ไหมหมุนติ้ว
เออโอเคปลุกหนิงกว่าปลุกหนิงกว่าเฮ้ยนี่มันโอ้เควสดูนะคะอยู่นะเนี่ยตั้งแต่หนิงกวางอยู่ห้องไหนอะมันอยู่ต่ำนี่หว่าไม่ได้อยู่สูงอยู่ข้างล่างสิ Yes, I'm already awake. นึกว่า I'll be out in a moment. I'm just changing. สรุปแล้วคนหนิงกวางก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าเองสินะ Did you sleep well? ตั้งตารอจะนอนไม่หลับเลยค่ะ Oh, กลับ how มาหาคุณซัน strange. ดีกว่าไปช่องพี่โยย Me รู้สึก too. ซ้ำเติมตัวเองที่ไม่ได้ไป I'm joking, of course. I slept พี่ like โย a ยเขาแจก baby. อันนั้นใช่ปะ Sorry to disappoint you. ตัวงานวีเฟต้าใช่ไหมบัตรงานวีเฟต้าก็คือยิ่งไปอยู่ยิ่งเศร้าที่ไม่ได้ไปสินะ บังเอิญจังฉันก็เหมือนกันพลิกตัวไปมานอนไม่หลับทั้งคืนจะไม่ได้คาดหวังคำตอบเป็นดิฉันใช่ไหมไม่หร Now อกนะ then, the schedule. Item 1. Lunch at Leo Lee Pavilion with Miss ตอบรับ Lua คำเชิญ Chiao. ไปร่วมทานอาหาร Yes. I remember the invitation. เพื่อนของเธอเหรอ No, someone I've never met before. Today's... She's paying a high price for my time, and I intend to make sure she gets her money's worth. Otherwise, tens of millions of Mora is rather a high price เดี๋ยว for นะหลาย lunch. 10 ล้าน That's right. Even at this price, there is no shortage of people willing to pay for a lunch opportunity with me. คุณหนิงกว่าขายเวลาที่จะได้ทานอาหารเที่ยงด้วย10 ล้านโมราอย่างนั้นเหรอ นี่อัพตัวละครได้ตัวหนึ่งเลยหรือเปล่านะขอให้รอบต่อไปมาตอนปิดเทอมยาวๆทีเถอะนั่นสิเราก็ยังปิดเทอมอยู่นะแต่ว่านั่นแหละมันนี่อยู่ในกรุงเทพค่าเดินทางคือน่าจะพอกับค่าตั๋วก็เลยแบบไม่ไปละ To be clear, I've never had any hand in setting the price. I too was rather surprised to see it become so expensive. เป็นสิ่งร่างคนที่ได้ไปกันดีไหมคะคุณ สวัสดีคุณไนซ์นะคะ สวัสดีนะบอกตามตรงไม่เคยแทรกแซงเรื่องราคามาก่อนการที่ราคาพุ่งไปสูงขนาดนี้ก็แปลกใจแปลว่าราคาสูงขึ้นไปเองโดยที่คุณหนิงกวางไม่ได้ทำอะไรสินะ Time is very valuable to me, so when I first came up with the idea, I made a rule that my time would go to the highest bidder. โอ้ Gradually, it developed into a lucrative business. Yes, that sums it up very well. Most people looking to buy my time are business people who believe that whatever they spend naturally, for anyone looking to make a profit in a complex market, the bottom line is having the requisite experience and expertise. All I can do for them is share whatever insight I may have. อยู่กับหนิงกวางงานรู้สึกโง่อะรู้สึกโง่ คนเขาฉลาดแต่เรารู้สึกโง่ถ้าอยากทำกำไรในตลาดที่แสนซับซ้อนจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และรูปแบบของตัวพวกเขาเองคุณแค่แบ่งปันความรู้ความเข้าใจบางส่วน As for how much my insight is worth in terms of Mora, everyone has... You're a very lucky person, you know. You get to sit in on this lunch for free. นั่นน่ะ In สิ the นะโช hands ค of ดี a จัง professional business person, the kind of information you'll be exposed to would be worth... นี่คงจะเป็นบทเรียนที่แพงที่สุดใน tens ชีวิต of ฉันเลย millions นะ of There's no need to be nervous, of course. ได้ค่ะแค่ขมออก Now, จริงๆนั้นเราตัว let's เล็ก have some นะ breakfast before we leave. ตอนที่ว่าผมไฟเขียวเพราะมีญาติกรุงเทพพอดีอย่างนี้นี่เองทานอาหารเช้ากับหนิงกวางทานอาหารเช้าที่ไหนตรงนู้นเหรอคุณหนิงกวางทานอาหารเช้าโอ้มีกั้นฉากด้วยแฮะ Did you organize this entire breakfast? น่าจะเป็นใบชื่อที่เตรียมไว้เมื่อวานนะ I know, please. Sit. Have a taste of the Jade Chamber's chef's cooking. เราได้ทานข้าวเช้ากับคุณหนิงกวางล่ะ What do you think? Is the food to your liking? หิว Don't forget we have a lunch later. Still, I'm happy to see that you approve of my ป culinary กติก็ tastes. กินอาหารเช้ากับเลขา On แบบนี้เหรอ occasion,
Usually, everyone is too busy for a leisurely sit. Breakfast also isn't usually so lavish, hence my surprise when we got here. I actually thought you had cooked it all yourself. Relax, I'm just joking. Baishar probably made arrangements. You willingly took this work on, knowing that it would be tedious, and you have worked diligently. Treating you to some food is but a small token of our appreciation. Breakfast sets the tone for the rest of the day. You can't compromise on it. ไม่เคยสังเกตจุดเปลี่ยนของตอนคนอื่นไม่ทักเลยนะเพิ่งเห็นว่าถอดเสื้อคลุมทำไมทุกคนถึงได้ไม่สังเกตว่าซอนถอดเสื้อคลุมนี่ทุกคนดูดินะนี่เสื้อคลุมนี่ไม่ใช่เสื้อคลุมนี่เสื้อคลุมและนี่ไม่มีนี่ไม่มีหมวกนี่มีหมวกนี่มัดผมนี่ไปพร้อมอันนี้หน้าบึ้งทุกคนงะ If you wake up to the same monotonous meal each day, you will start to feel fatigued even before you start ถ้า working. ทุกวันที่ตื่นขึ้นมาเอาแต่ทานอาหารซ้ำๆเดิมๆยังไม่ทันจะเริ่มงานคงรู้สึกเหนื่อยล้าไปเสียแล้วฮะ Well, I'm done eating. We should get ready, then head off to Liali Pavilion. เป็นหมวกเราคิดว่าเป็นแมวงับหัวเป็นหมวกคิดตั้งใจให้วาดให้เหมือนแมวงับหัวนะคนละรีบนะ อ๋อก็คือรู้ว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆไปแต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไรสินะอย่างนั้นสินะคุณฟรอสอย่างนั้นสินะโซกะดูเหมือนว่าจะทานกันเรียบร้อยแล้ว I have some preparations to make first. Could you bring my เอา clothes เสื้อ to ผ้า my มา room, ที่ห้องของ please? ฉันหน่อยได้ไหมต้องเปลี่ยนชุด I ด้วยเหรอ need a change of mood. Who knows? Perhaps you will have a completely different impression of me. I already instructed Longyang to have my outfit ไป ready. เอาชุดที่หลัน Thank หยางได้ you. เลยไปเอาชุดที่หลันหยางได้เลย Hello, how may I help? เอาชุดให้ห Yes, นิ of งก course. วาง Here you are. Please give this to Lady. Yes, this whole room is full of Lady Ningguang's. Lady Ningguang asked us to rearrange this room recently. We're currently right in the middle of that, so ฟัง everything's ดู in สะสมของเยอะมากเลยนะเนี่ย คือถ้าเกิดไม่ติดแล้วมันมีสกินแล้วเราก็คงจะมีความงงว่าไอ้ตัวละครในเกมนี้มันเปลี่ยนเสื้อผ้ากันด้วยเหรอ Did you get it? อยากเห็นห้องคุณหนิงกวางอะ Ah, this is the one. I believe you've seen this outfit before. It's one of my favorites. ว้าว I don't think I asked you what you thought of it at the time, though. What do you think? สวยมากสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ Thank you. I was actually a little nervous. คนหนิงกังวลอะไรหรอ สวย Knowing มาก that it เหมาะ has สม your ที่หนึ่ง seal of approval makes me feel much more self-confident. ความมั่นใจ If you're second-guessing how you look, you can forget about looking glamorous. ไม่ว่า Even the finest garments in the world would look out of place on you. แทบทุกเกมไม่มีเปลี่ยนเสื้ออยู่แล้วนี่ทำเป็นนับสกิน มันก็ใช่แหละแต่แค่แบบถ้าเกิดว่ายังไม่มีสกินแล้วมาพูดถึงเรื่องว่าเสื้อผ้ามันเปลี่ยนมูดเราได้แล้วก็จะแบบเอ๊ะแต่พวกเธอใส่ชุดเดิมนะ That's why your affirmation matters so much to me. All right, let's head to อุ๊ย Liali คำชมของ Pavilion. เรามีแบบนิดนึงกับคุณหนิงด้วยอ่ะเอ้ยอ่ะไปงานเลี้ยงที่ลิวหลีพาวิเลียนออกทางไหนวะเจ็ดแชมเบอร์ออกทางไหนล่ะคะทุกคนอ๋อต้องขึ้นข้างบนก่อนไม่ใช่ทางนี้เอ๊ะเจ็ดแชมเบอร์ออกทางไหนนะทางนี้โอเค นึกว่าจะติดอยู่ในเจ็ดแชมเบอร์ตลอดการตลอดไปและชั่วนิรันดร์ซะแล้วไปงานเลี้ยงวู้ฮู้ฮู้ฮู้โดดลงไปเลยแล้วกันเนาะวิฮิวไม่วาร์ปไปด้วยนะ
เดชแชมเบอร์นี่ยิ่งใหญ่ดีเนาะว้าก็แต่เราบินมาที่นี่ทำไมเราไม่วาร์ปมาวะว้าเย่ Lady Ningguang. Sorry to have kept you waiting. สวยอะ Oh, no, not at all. I know that you have 1,000. Great. Well, let's leave. This is the Traveler. I'm assuming you've heard of her. She happened to be in Liyue Harbor today. So I invited her to come along. Do you mind if she sits with us? No, not at all. On the contrary, I'm honored. What a surprise to be dining with the illustrious traveler, นั่นสิ too. นึกก็จะแนะนำตัวเป็นเลขาชั่ว I've คราว always ซะอีก been fascinated by you and your adventures. Oh, I'm sorry. Where are my manners? I'm Luo Qiao, a หล่อ businesswoman. เฉียว I หล่อ work mostly เฉีย in ว the เป็นนัก textile ธุรกิจ business, but recently I've been ธุรกิจหลัก considering คือธุร branching กิจ out ผ้า into some other market. That's what I wanted to ask Lady Ningguang for คน some คน advice นี้ about. จ่าย10 ล้าน I โม didn't รา know เพื่อ there'd คุ be ย a กับหญิง surprise กวาง guest involved ในมื้อเที่ย too. งเจนหนิงเปลี่ยนชุดตอนไหน เมื่อกี้ไปโฟกัสไลน์ปะปีตากี้อะค่ะตากี้เลยว่าแต่มาผมมีบุคลิกที่ชัดเจนแล้ว ทั้งที่ผมไม่เคยเล่นเลย ฮะหนิงไหลไม่เท่าติงติงหนังตังค่ะคุณเคียสิอะคะ อะไรนะคะ เอ๊ะอยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ So, Rumors? you ข่าวลือข know, องชาวเมืองเหรอ the rumors about the two of you, Lady Ningguang and the Traveler, having a closer than average relationship. กดผิดนะชาวเมืองเขาเลือกกันอย่างนั้นจริงๆนะคะ บ้า จริงเหรอเหลียวเชียวจริงเหรอเฮ้ยนี่เรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดากับท่านหญิงหนิงกว้างอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะบ้านะบ้า ถึงเขาต้องออกมาเล่นเลยนะ You haven't heard? ใช่ไหมมุกอะไรเนี่ย ไม่เห็นจะเก็ตเลยอะคุณเคซี่ทั้งสองท่านไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเหรอไม่เคยนะ Come on. You must know that Lady Ningguang's every move is in the spotlight. And if you didn't have some sort of special relationship, why would she invite you to this lunch right after finding out that you were back in Liyue Harbor? ทำไมพอรู้ว่าคุณมาที่ท่าเรือหลีเว่ปุ๊บก็เชิญคุณมาทานข้าวด้วยกันปั๊บแบบนี้แหละInteresting. Yes, we do have a special relationship, but I don't see anything ห unusual นิงเขาบอกว่า about แบบความสัมพันธ์เราพิเศษด้วยแหละแก it. The Traveler is เกิ a ดเลย national ใช่ไหมคะ hero in ไม่ขยี้ Liyue, แล้วก็ and ได้ his ค่ะไม่ข actions ยี้แล้ว have ไม่ขยี้ directly แล้ว contributed toward the prosperity we enjoy today. นักเดินทางคนนี้คือฮีโร่ของท่าเรือหลีเว่อ่า Even putting aside my official status as one of the Liyue Qixing, I admire her on a personal level too. เขาชื่นชมเราแหละแก Oh, Bah. yes. But There's now- nothing unusual about it at all. I was just observing that Lady Ningguang now seems to have a second interesting character in her อันนี้คือไฮไลท์ตรงนี้แล้วนะ circle. ว่าเพียงแค่ The first รู้สึก one ว่า being the คนที่น่าสนใจที่อยู่ข้างกายท่านหญิงกวางนอกจากกัปตันคนนั้นแล้วก็ยังมีเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่งนะ You're comparing apples and sunsettias there. Whenever Beidou returns to Liyue Harbor, all she brings me is a headache. คู่แท้เขามาแล้วอะก็คือหญิงกวางกับเปยโถเนี่ยแหละค่ะ I've missed out on a number of extremely promising investment opportunities thanks to her. In fact, the timing is always so suspiciously coincidental, I can't help but wonder if she's doing it on purpose.
ฉันว่าฉันว่าเขาจงใจแหละหนิงกวางฉันว่าไปโถจงใจ Investment opportunities? Oh, do you... No, something else. All the talk about luminescence. Oh, but isn't there some new technology from Fontaine that needs lots of luminescent เทค spines โนโล to ยี make แบบ it ไหนของ work? ฟองเทงต้องใช้luminescence ไฟเป็นจำนวนมาก If it were really that profitable, those in the know. I had my secretary do some analysis. The current price of luminescence, so I would advise. I see. Well, I was planning to get... In my opinion, there are many people around with ulterior motives. Making this a long-term, it's very difficult to say. But I believe there's too much uncertainty to make it worth your investment. อ้าว You คาลิ worked กมาส hard ค to อร์ด earn ผมไม่ every ใช่ more you own. ใช่ต้องข And ยี้ you ให้เล should ย be just เดี๋ยว as เดี๋ยวเดี๋ยว careful เดี๋ยว spending it as you were making it. พอแล้วเราต้องหยุดขยี้เขาได้แล้วสงสารนะคะ You น่า think เห็นใจ so เขา too? นะคะ Huh? เล่นมุกกริบก็เศร้าพอแล้วงา Okay, got it. If maybe it'd be a better choice to Lady Ningguang, thank you so much for taking... Good. I'm glad I could be of some help. Now I see why you were able to become the most successful business person in Liyue Harbor. You think clearly, you are very knowledgeable, and you keep yourself well informed. It would take me a very long time to come anywhere close ดู to ท่า your จะครบ level. ดูท่าจะคุ้ม10 ล้านโมราจริงๆนะที่มา You've been คุยกับ listening หนิง for ก a วาง while. อ้าว Are ไม่ you นะ get, น่า has สน it ใจ sparked an interest in the business world for you? That means you also have a good head on your shoulders and the ability to learn rapidly. If you are in need of Mora, you should absolutely consider doing business. I won't take up any อ่า more of ฉัน your ไม่ค่อยคิด time. ถึงเรื่องการทำธุรกิจนะ Thank หนิง you. ฉันคิดถึ This ง lunch was เรื่อง everything I was การ hoping ไป for ตี and เอา more. การเอาเล I ซิ่งไป can't ตีเล wait to ลาย try out everything เอา I've มากกว่านะ learned. See you next time. I'll look forward to hearing good news from you soon. ไม่ขยี้นะขอขยี้หนักๆไม่นะ คุณเคซีน่าสงสารเขานะคะ เอ้ย Right then, lunch is over. คุณเคซีแกไป I สนับอาร assume ม you ณ์ have something มื้อเที่ยง planned จบแล้ว next? เรื่องที่จะต้องทำต่อไปน่าจะวาง Although แผน I'm ไว้ a แล้ little ว concerned about the เป็น auction. ห่วงเรื่องการประมูลทางนั้น I อยู่นิด wonder how หน่ my อย เก่งจะตายไม่ต้องห่วงหรอก you're right. In that case, what's next on the schedule? ไปพบเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง Okay then. Yeah, let's go to Mingxing Jewelry first. I need to pick up. ไปหมิงชิงจิวเวลรี่ก่อน ไปมาร์เก็ตตัวใหม่ สู้เขานะคะคุณเคซีสู้เขานะสู้เขาสู้กับการหามุกมานะคะ เป็นกำลังใจให้นะเฮ้ยอยากเล่นมุกอะไรก็เล่นได้เลย โดยปกติโดยทั่วไปเรามักจะเก็ตมุก Hello. ง่ายนะ แต่ไอตะ I'm กี้ไม่ here เก็ to ต collect the item I handed in for ไม่สิต้อง repair. เลิกขยี้คุณเคซีได้แล้ว Ah, Lady Ningguang. Very good. Don't rush now. Yes. ใช่แต่ก็ไม่เอ๊ะ And you probably imagine that สิ่ง Mingxing ที่เกี่ยว Jewelry ข้อง deals กับหมิงชิง exclusively จิว in เวลรี่เป็น expensive สิ่ง luxury ฟุ่ม goods. เฟือยก็ไม่ใช่ทั้งหมด The นะ workers here are very skilled. This time, though, I just had them do a simple repair. The item is quite ordinary. Lady Ningguang, your comb has been หวีเหรอ fixed. We did everything we could to restore it to its original condition. You'll still see if... That's fine. Thank you for your hard work. Yes, though it is something very precious to one of my informants. My informants often provide me with extremely important information. อ๋อ Trust is of far greater importance than profit, and it's understandable to think that way. And in the vast majority of cases, you'd be completely right. But things are a little different with these particular informants. And this only makes me all the more excited to meet. Thank you for the repair, Xingxi. Oh, don't mention it. It's always a pleasure, Lady Ningguang. มุกมันแพงเล่นเปลือกซะ เปลือกหอยน่ะเหรอ สวัสดีคุณวีนะคะไม่มีมุกอะไรจะให้มีแต่ใจที่พร้อมให้เธอ โอ้โห อันนี้คือเล่นให้คุณลาลิมาใช่ไหมคะ แหม Let's go and meet them. แหม ฉันละเหม็นความรักจริงๆเลยนะ
หวีโอ้ย Join the Adventurers Guild. You'll have a กำลังคิดอยู่ว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในบทของหนิงกวางจะมีบทสนทนาฟีลลิ่งแบบว่าเงินไม่ได้ซื้อได้ทุกอย่างใส่เข้ามาด้วย Let's make haste. เอาคุณหนิงกวางมาเดินดีกว่าเอ้ยคุณหนิงกวางเราน่ะ It's not. ถือ Memory of Dust ด้วยนะ เพราะว่าเกลือยังไงนะจริงๆไม่เกลือหรอกข้อสุดท้ายก็ได้ธนูไอ้ชายมา ก็ไม่ถือว่าเกลือเท่าไหร่ ไม่อยากได้เกรงใจ เอ๊ะคุณเคซีก็คือคิดมุกไม่ออกแล้วสินะ Auntie Ningguang! อันนี้คือหน่วยข่าวกรอง Hi, Auntie ของหนิงกวาง Ningguang! อ๋อจริงด้วยในหนิงกวางเคยพูดนี่นะว่า Hello, เวลามี my อะไรชอบ dears. สอบถามเด็กอะ It's been a long time, hasn't it? โอ้ยคนสวยรักเด็กล่ะ Yes, indeed. And they are some of my. I didn't want to involve them in intelligence gathering for me at first. But they, on the other hand, were. It turned out that they delivered the goods and thoroughly enjoyed themselves while they were at it. So, fill me in. How. Great! Mom and Dad have taken me on loads of cool trips recently. It's been loads of fun. But you didn't do your homework, did you? Yeah, but it's not my fault. You still gotta try. ผม Like ก็ละ teacher เดี๋ยว said, เดี๋ยวไม่ใช่ลาก New ตกนั้นสิคะ Harvard คุณ is คาไม in ตา a จิ new age now, and we've got a really ใช่ important part to play. โอ้ขอบคุณคุณทิวหรือเปล่านะ ใช่ทิวปะมันถูกปะมันถูกปะเนี่ยเฮ้ยขอโทษค่ะ มาแล้วไม่ได้ดูสตรีมหลายวันติดเรียนกับเรียนเสริมมาเวลคัมนะคะ ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับนะคะsorry นะ This new age started after that great battle, you know. Well, this is a dramatic change. Unique in all of the millennia of. What about you, Nan? You haven't said anything yet, and. I'm fine. Just don't know what to say. ฟัวกับเคซิเรือลำใหม่ เรือแล่นแล้วหรือเปล่า Oh นะ yeah, I just remembered. A วัน load ก่อน of มีเรือล really big boats ำใหญ่ came into หลาย the ลำมา harbor ที่ the ท่า day- เรือ Yeah, that's โอ้ right. All the merchants were there, and it was really noisy. And then the people ผู้ on the คนบ boat นเรือ started ก็ขนกล่อง unloading ล all งมา these ทีละ crates. กล่องกลิ่นเค็มๆคาวๆคลักคลุ้งไป Oh, ทั่ว I see. That'll be the fishing boats coming back from the open ocean. Yep. I made sure to look at the waterline, just like you said. They looked really full this time. My goodness. Well, it sounds like they made ตำแหน่งกิน quite. น้ The heavier the boat, the lower the hull ำอ๋อ sits in ดู the ความลึก water. ของตัวเล็กแช่อยู่ใน So you น้ำ can tell how heavily loaded a กวางสอน vessel เรื่องแบบ is นี้ให้ from เด็ the กเหรอ height of the waterline. เฮ้ยดิกวางเธอนี่ ดีจัง เอ๊ะ เดี๋ยวฉันจะคิดที่ค่าเช่าที่นะ เธอมาจีบในแชทจะเนี่ยนะ พวกเธอพวกเธอตรงนั้นน่ะ มาจีบกันในแชทฉันอย่างนั้นล่ะ หน่อยแน่ คิมินะโตริโกเรนะเตชิมาเอบาคิโตลองตอบมาได้แล้วนะ ไม่ได้ละ ยิ่งเรือหนักตัวเรือยิ่งจมเยอะ ดูความลึกก็จะประมาณน้ำหนักที่บรร How ทุก deep ขอ a ง fully ได้ loaded vessel will sit in the water varies from ship to ship. Since Auntie Ningguang taught me how to do it, โอ้เก่ง I จัง A few days ago, คนแถวนี้พูดว่าอีกไม่นานจะมีนักธุรกิจใหญ่จากฟองเพลงมาซื้อ Luminescence Spike But they said that when they get here, the price will go up. Oh, really? Who did you hear this from? จำไม่ค่อยได้ All แล้ right, ว never mind. Are you okay? You're usually the one that talks the most. What's gotten into you today? It's okay. Don't be upset. คนละ300 Actually, I brought you a little something to cheer ตาม you ของ up. ให้ค่ะซื้อหา How เย about อะ that? แต่มีเพชรเค้นเดี๋ยวนะหลังจากนี้คิดว่าน่าจะยังเก็บทันนะคะ ถ้าคุณมีการันตีเนี่ยคิดว่านะคะคุณทิวสู้ๆนะคุณทิวนี่เคยเป็นใครมาก่อนหรือเปล่านะดิฉันแค่จำไม่ได้ คุณเคยเป็นใครมาก่อนนะหรือคุณก็คือคุณทิวมาตลอดนั่นแหละแค่เรา300
อ้าวหวีนี่ของนานๆนี่เอง Of course I did. Thank you, Auntie Ningguang. It was just a small thing. Nothing to get overexcited about. ค่ะคุณนุ่มว่าไงคะค่าเช่าพื้นที่ขอบคุณค่ะแหมได้ค่ะได้ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณต้นนะ They said you'd be too busy to อ้าว remember คุณไน about ท์ a เขา boring จ่าย old comb. เขาจ่ายแล้วคุณไนท์เขาจ่ายมา10 บาทแล้ว They. Uh-oh. แย่แล้วมีเรื่องอะไรซ่อนอยู่ It's all right. Don't worry. Yeah, Auntie Ningguang's not gonna blame you. I'm sorry. I told you a lie. เอ๊ะ That thing about the luminescent spines wasn't something I heard. ไม่ได้บังเอิญไปได้ยินแต่ผู้ใหญ่2 คนบอกให้พูด People came อ๋อ and I told them I didn't want to lie to Auntie Ningguang, but they told me you'd forgotten all about the comb. โอ้ and I didn't โอ้ know น้อง how โดน to ผู้ใหญ่ argue หล them. อกอ่ะโอเอเห็นไหมคุณฟูวาจ่ายแล้ว รู้สึกจะเป็นเอ็มขึ้นทุกวันนะคุณครอสใจเย็นๆนะคะ Then they bought me a new comb, and I'm sorry. I'll give them the comb back right away. No comb is better than the one you helped get fixed for me. I know how much it means to you. It was a gift from your mom before she left Liyue Harbor, wasn't it? Yeah, it was. I'll be extra careful with it from now on. I must say, this มี is ใครวางแผ most. นโคร How งการ about this? You tell me where those 2 people. Okay. อยู่ที่ท่าเรือทาง They're นู้ over น at the docks. All right then. Are you gonna go punish? Now, this is a grown-up situation, okay? It's not. I'm just going to have a polite โอ๊ย discussion with หนิง those กวาง 2 ไปหยก grown-ups about what they're เลยอะ allowed to do and what they're ไปพูด not กับผู้ใหญ่ allowed 2 to คนนั้น do. ให้รู้เรื่องว่าอะไรที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ก็เท่านั้นอย่างนั้นสินะเขาจีบกันยังจ่ายแล้วคนที่ชอบเข้ามาขายของไม่เห็นจะต้องจ่ายเลยนะซอนเนอะเอ้ยเราสนับสนุนธุรกิจค่ะขายได้ค่ะขายของกันเต็มที่แต่มาจีบกันมันทนไม่ได้ค่ะเหม็นความรัก ถ้าเธอจะมารักกันให้ฉันเห็นเธอจ่ายตังค์มาก่อน เหม็นความรักน่ะเธอจะมาจีบกันที่นี่จะได้ไหม Do you think that kid's gonna อ่า fluff her lines? ฝันดีนะคะคุณคลอสไว้เจอกันใหม่นะคะ ฝันดีนะ หลับให้สบาย This is นะ a คะ new low for us. Yes, I know. But Ningguang adores that kid. It sounds like you underestimated me. And the children as well. Lady Ningguang? You knew how important that comb was to Nan Nan, and you exploited that fact to emotionally manipulate her. You coached a ใช่ child to ดุ lie, มันเลยด่ามันเลย made หนิ her งกว่า betray ด่า her มัน own เลยด่ามัน innocence เลย and confuse her conscience. Sorry, Lady Ningguang. We never should have crossed you like this. That's not the point. Business is business. And at some point, we're all trying to get the better, but you cannot put Mora above all else. You cannot go exploiting children for profit. Do you ก็คือหนิง have กวางไม่ any ได้โกรธเรื่ idea อง just how much damage that will cause? หนิงกวางไม่ได้โกรธเรื่องที่เขากุข่าวลือขึ้นมา แต่โกรธที่ไปหลอกใช้ให้เด็กอะมาพูดสินะแถมเอาเรื่องหวีนั่ It น was มานั่น hardly อี our ก first choice. We've been business partners for years now. We've gotten by, I get, when we heard about the movement in the luminescent spot. So we stocked up a huge stash of. But we waited and waited, and this mystery merchant, suddenly everyone with luminescent spines was running for the exit, selling as fast as they could. But we had so much ก็เลยได้ถึงคุณหนิ inventory. งกวาง Oh, ขึ้นมา yeah. As soon as Lady Ningguang, if we don't sell the goods, we're both bankrupt. To be brutally honest, we took out a loan and made a speculative investment is not a sob story. But not everyone has the capability to make rational decisions. Greed, a lust for wealth, and impatience can all cloud your ความรักแม่ judgment. ฉันไม่มีมานานแล้ว อ๋อก็จีบคุณโซนเป็นได้แค่เพื่อน ใช่ค่ะเราเฟรนด์โซนทุกคนไงล่ะ และเราก็ อย่ามารักกันให้ฉันเห็นนะ ไม่แต่บอกว่ารักกันไว้แหละดีแล้ว แต่ว่าอย่ามาจีบกันตรงนี้ใช่ Do ได้ you ไหม now เธอเนี่ย realize how dire ถ้าเธ the อจีบกันแล้วก็ consequences of wild อาการมาก่อน speculation can be? ความรัก เอ๊ะ เดี๋ยว ความรัก ไม่ได้ทำมานานแล้วเหมือนกัน โถ 100%.
We begged people to take our stock off our hands. They laughed at us, told us We messed up. The savings we worked so hard our whole lives to build up. Well, I can take the portion of what I pay that exceeds the average price of Lumen. Huh? But that means... Then you're free to find another willing buyer. But if you're seriously still insisting on turning a profit under these circumstances... Lady Ningguang is right. Let's swap the goods for cash and use it. Yes. Yeah. I have no particular need for luminescent spines. But I'm quite sure I can uncover a market for it with a little... Okay, so, No need to hurry. Our deal is hardly the urgent... You took advantage of a child. This is an opportunity for you to show remorse. Oh, okay. Come on. Let's go back and see the... อ๋อก็คือเรื่องเงินเรื่องเล็กน้อยสำหรับเลดี้หนิงนะคะ แต่ว่าเรื่องมาหลอกเด็กของนางคือไม่ได้เลย อย่าเชียวนะ ความรักทำให้ตาบอด น่าเป็นเพลงซะงั้นไม่ได้รักใครมานานแล้ว หัวใจมันอยู่ที่เธอคนนั้น โอ้หวานเจี๊ยบหวานใจอิจฉาตาร้อนเผาเลยค่ะโอ้โหไม่เบา We're back. Everything... I'm sorry, Nan. I was lying to you when I told you that Lady Dai was completely in the wrong. I think it should be your choice. ไม่ว่ายังไงก็สนับสนุนเด็กแหละเนาะ Since it's all sorted out now and nothing, but we can't just let them off. We gotta show them. That's true. I've made up my mind. I want them to come play with us. What? Yeah! Now we have someone to play hide and seek with. มีคนเล่นเป็นคนหาให้เลย Great idea. Let's go play. Wait a second. Nope. No way. So full of Ah, energy. ah. Yes, of course. อุตตะ I wouldn't feel comfortable ขออนุ leaving ญาต them ติด alone with เดสวะ those เครื่องห two มายตัวหนอน buffoons. ขอหน้าจีบนะขอบคุณคุณขายตรงนะคะ ขออนุญาตจีบเดสวะจีบได้ค่ะแต่เฟรนด์โซนนะคะ เด็กๆน่ารักเดี๋ยวคุณคำไปแต่จีใจเย็นนะ ไปเล่นกับพวกเด็กๆที่ท่าเรือทางเหนือวาร์ปไปแล้วกันขี้เกียจเดินนะมันไกลตำรวจ ใช่ค่ะคุณลาลิมาเรียกตำรวจมาเลยค่ะคุณตำรวจคะเขาจะลักเด็กไปแล้วค่ะ Let me guess what you're thinking. You're thinking that there's not a huge difference between me turning these children into my informant. They were completely different when I first met. They'd run away as soon as they saw me. Or they'd be shaking with nerves and unable to speak. อ๋อคุณหญิงเขาคุณเลดี้หญิงเขาเศร้าที่เด็กหมื่นน่ะโธ่ก็เป็นถึงท่าน But หญิงเลยนี่นะ gradually, they stopped seeing me as someone to be afraid of. หลังจากนั้นพวกเขาก็ and ค่อย started ๆเข้า seeing ใจ me as someone they can ว่าฉัน trust. แค่อยากเป็นเพื่อนกับพวกเขาก็ For แค่ my นั้น part, I did my utmost to fulfill the duties of a responsible adult. I played games with them, but I also taught them observation skills. Now, they're much further ahead in their studies and far more mature than their peers. I think that this is beneficial to them. เนาะเหมือนเป็นครูเลยเนาะ Yes, I never had the chance to receive a good education as a child. โอ้ย That's why I hope to teach Cap- these children Cap หน้าจอ myself. โอ้ Hopefully, โอ้ I can คุณ pass หญิง on some ไม่ of what I've ไม่เศร้า learned. นะ เรียกมาจับเขาหาขโมยหัวใจคนแถวนี้สินะ โอ้ยเรื่องมุกหยอดมุกเสี่ยวมุกอะไรแบบนี้ต้องยกให้คุณเขาเลยนะคะ Someday they may realize that not everything is a win-win deal. บางทีวันหนึ่งในอนาคตพวกเขาอาจจะได้รู้ว่านอกจากการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันว่าโลกยัง But มีการหลอก there's ลวงซึ่ง nothing กันและกัน wrong อยู่ when ด้วย that happens. They will be ready to face the world head-on and become exceptional businessmen and women. ฝึกฝน But ผู้สื until บทอด then, สิ I นะ will one day die. New Chising will replace the old, and Liya will continue to prosper. I hope the name Ningguang will live on, but not as a person, as more of a symbol. อืม If I can pass on everything I have learned, I can create a legacy that will live on long after I am gone. Come on, Auntie. We're not gonna wait forever. Coming! Come on. Let's enjoy this while.
อ๋อวิ่งไล่จับคัดซีนแรกน่ารักอ่ะน่ารักCG แรกน่ารักต้องกดอะไรนะหลอนเดสวาหลอนแทนก้าวไก่จริงหรือเปล่าคะนี่คุณหลอนเดสวามากกว่าก้าวไก่ยังไงนะเรามาเปิดวีโรดก้าวไก่ให้หลอนกันอีกรอบดีไหม เนาะคนหญิงกวางเป็นคุณแม่ทุกวันนี้ใช้ชีวิตด้วยคำว่าไม่เป็นไรนะที่ความรู้สึกมันแย่มากอะโอเอนะคุณต้นเป็นกำลังใจให้นะคุณต้นไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรอยู่ก็ตามนะเป็นกำลังใจให้บีบมือคนเยี่ยมโดนปูยำ ใครปูบี้คุณเยี่ยมอ่ะใครปูบี้คุณเยี่ยมกันนะคุยกับไปชื้ออีกรอบต้องพยายามเลือกให้ต่างกันด้วยสินะ Before I get นั่น into คือรูทแรกที่เรา specifics, เล่น I want จ to บ start นะ by คะ giving. As a member of the Lu, my usual job is to be her right. For example, ตา arranging คุณ her เป็นประกายเชียวนะ Baisha has always been ไป very ซื้อทำงาน passionate. อย่างก I'm ระตือ sure รื she อ was ร้น simply trying. Back to the topic by Xiao and by Wen, I can go through the ระบบเกี่ย methods ว I กับ use and give you วาง all แผ in น a กำ day's หนดการ work ป for ระ the จำวัน Currently, there are 130. เยอะจัง Yes, I'll go through them first. Is the then a discussion. Right after that, there's. Yes, you do. You need to take ample knowledge of all. I assume this is all making sense. Unless you had any other questions at this. Good. Then let's press on. We're tied up already. Wonderful. Then I'll be counting. I'm grateful for your assistance. If anything else is unclear, Take care, Lady Ningguang. เรียกงานที่มีความเป็นมืออาชีพมันต่างกับตรงนี้หรือเปล่านะแวมโดนปูบี้เอ้าหยุดงาน1 วันเดี๋ยว Don't you think that this schedule is a bit Ningguang of คงไม่ได้หยุด a พักมานาน light? แล้ว Yeah, ใช่ไหม that's true. Lady Ningguang has. We do sometimes worry about her health, but her attitude is very Mora-driven. If by taking a break there's a chance she'll lose ใช่ถ้า Mora, ท่านหญิ she'll งเหนื่อย never จน agree ป่วย to ขึ้น it. มามันไม่คุ้มนะ I see. All right then. Let's go with your plan. I'm sure Lady Ningguang has. There's a lot of things that need doing over at the auction venue, so I hope so too. ก็คือพอไม่แตะงานที่ นักเดินทางนี่ยังไงนะคือพอไม่ตั้งใจว่าจะไม่แตะงานที่แบบมีความโปรเฟชชั่นอลก็หยุดงาน1 วันเย้หยุดงานว้าฮู้เลยเหรอแต่ไม่เป็นไรแบบ เดี๋ยวหัวใจที่ไรคะคือเหมือนมาม่าที่ไม่มีเครื่องปรุงจริงๆมาม่าไม่ใส่เครื่องปรุงอร่อยอยู่นะคะคุณต้นว่าบาป ว่าบุญมาม่าไม่ใส่เครื่องปรุงอร่อยอยู่ดิโอ้ยภาษาไทยด้วยนะภาษาไทยแบบภาษาไทยปลุกเลดี้หนิงกวางปลุกเขาให้ปลุกเขากันไปปลุกเขากันเย้ห้องนี้เปล่าหนิงกวางปลุกหนิงกวาง yes, I'm already awake. หนิงกวางตื่นแล้ว I'll be out in a moment. I'm just changing. Good morning. Did you sleep well? ปกตินะ That's good. So, what's item 1? I imagine this must have taken Baisha completely แต่ by เธอเคยบอกว่าจะไม่มา surprise. ก้าวไก่ Sure. There's no harm in changing my schedule around once. My schedule is usually very tightly packed, and any extra time I can squeeze out. So, it'll be quite nice to take a break. ปกติแล้วไม่ค่อยได้ I พัก don't เหรอ often feel tired. Seeing the Mora come in has a way of making me feel quite invigorated. นะคะลัทธิบูชาเงินนะคะเห็นโมราก็หายเหนื่อยแล้วแหละว่านเอาไปซื้ออย่างอื่นต่อได้นะสิ Still, your idea is very เป็นพิมพ์ sensible. ไม่เอกกับไม้ทุยข้าง Mora ๆกัน can เลย only lift a weary spirit. It cannot alleviate physical fatigue. หัวใจไม่ได้ไร้ค่านะขายได้ในตลาดมืด คุณเข้าไปตาจีค่ะ นี่เรามาเวนี้กันแล้วเหรอคะ So then, the days ทำเรื่องก่อนหน้าที่ไม่มีโอกาสได้ทำดีไหม something interesting. Because as far as most people are concerned, Mora is the key to any and all opportunities. Yes, you're absolutely right. This is what I appreciate about you.
I want to do something a little self-indulgent. ได้เลยฉันสัญญาไว้กับเธอแล้วว่าจะให้เวลา1 วันอยากทำอะไรก็ได้ทั้ง Thank นั้น you. All right, here it is. I was born into a humble family, and all the wealth you see now began with a single haul of fish. คุณหนิงกวางเริ่มธุรกิจจากการจับปลาลังหนึ่งเท่านั้นเหรอ I had to. I wasn't born with a silver spoon in my mouth. Fishing isn't the half of it. นอกจาก You'd ตก be ปลา amazed ทำ at งาน some of ทั่ว the ไปได้ odd หลาย jobs อย่าง a lot of the old folks like to brag about how I used to be their errand runner back in the day. They were tough times, but I had a clear goal and plenty. If I didn't make any money in the morning, I'd have no food for lunch. I guess that's why I came to be so obsessed with Mora. อย่างนี้ I นี่ want เอ to ง relive that time for my life. Feel some of that drive again. คุณต้น Take a trip down โอ้ memory ย lane. โอ้ยมุกเนาะโอ้ออกจะน่ารักไปหมดน่ารักไม่นะคุณนุ่มไม่นะคุณนุ่มคนไหม So คุณนุ่ม how พูด about อย่างนี้ล่ะ Will you join me? ว่าไงเธออยากไปกับฉันไหมไม่มีปัญหา Great. We're not to use our status or reputation in Liyue Harbor to our advantage, and we have no starting ในช่วง capital. เวลาต่อไปนี้ห้ามใช้สถานะและชื่อเสียงของฉันกับเธอในอ่าวท่าเรือหลีเว่แล้วไม่มีเงินติดตั The วให้ goal ด้วย is to see how much more we can make under. Okay, but working at why don't we go down to the docks? They periodically throw out a lot of unclaimed or abandoned goods. We might find something that we can exchange for Mora. การเคลียร์สินค้าโอ้ที่นั่นจะมีการเคลียร์สินค้าที่คนไม่มารับหรือทิ้งสินค้าเป็นประจำอาจจะเจอของที่สามารถเป็นโมล่าได้จริงๆไม่น่าจะตอบเป็นช้อยนี้นะ What does it matter? Don't worry. Come on, let's go. ใช่ไหมมันไม่ขายหน้าหรอกนี่แหละความสนุกล่ะนี่แหละความสนุกอะอ่ะฮะ นี่แหละความสนุกของการจีบคุณหนิงกวาง มีอะไรที่คาดไม่ถึงเยอะแยะดีเนาะวันนี้ต้องไก่ล่วงเหรอเนี่ย อุตส่าห์เดินทางไกลมาทะเลแต่หัวใจยังลอยเลไปชอบเธอ เฮ้ มันมาเวนี้ได้ยังไงกันนะ มันมาเวเล่นมุกเสี่ยวกันได้ยังไงนะ Lady Ningguang, are you here to inspect the goods in the warehouse? Sorry, I won't be long. Calm down. No need to ไม่ได้ panic. มาตรวจสอบหรอก I haven't done anything. Have I? All right, the periodic clearances. I make sure I post all the... It used to be a huge problem, but with a bit of hard work, I've managed to... It's hard to say. It really... But as far as the warehouse is concerned, they all fall into these สิน categories. ค้าที่ไม่มี Unclaimed คนอ้าง goods, สิทธิ์เป็นเจ้าของค่า damaged ชำระ goods, or unpaid จัดเก็บ storage. มานะ As for the damaged ones, I guarantee if it sits there in the warehouse for too long... So, have you... I'm afraid we just finished clearing out all the... But don't worry, Lady Ningguang. If you're here for an inspection, then I'm here... Hold on. Oh, วิ่งไป I don't think he has quite grasped the nature of this นั่นสิ situation. แต่จะโทษเขาก็ไม่ได้อะนะ Lady Ningguang, I had a quick run through the list and cleared out... Let me see here. Soggy food, an odd shoe, a broken mirror, small wooden toy. It's a shame we missed the last clearance. Take this wooden toy, for example. The wood is good quality. If you took it apart, there's... Huh? You want it? Well, sure. Take... Great. This is going well. Yes. And once we're done... I have no idea what's going on here, and I'm not about to ask either. ก็คือไม่เข้าใจแต่ก็ไม่กล้าถามสินะคะคนเฝ้าท่าเรือนั่นสิค่ะทุกคนคมกันจริงๆเลยค่ะโหถ้าเป็นมีดนะก็คือบาดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรคาดไม่ถึงนอกจากเข็มขัดสั้นค่ะขอบคุณค่ะคุณนุ่มขอบคุณนะตอนแรกหมดมุกเดี๋ยวต้องไปหาค่ะ หัวใจไม่เคยเลยเพราะไปโซเซเพราะมันเซไปอยู่ข้างเธอแหมเราเริ่มทันจะปวดหัวแล้วสิไม่ได้ปวดหัวมุกทุกคนนะเรา
เราแค่รู้สึกง่วงแล้วก็ปวดหัวขึ้นมาเฉยๆแต่เราก็ตั้งใจว่าเราจะต้องเล่นเควสให้จบทุกรูทถ้าหลังจากนี้อาจจะสปีดรันหน่อยนะอาจจะแบบอ่านคร่าวๆเลยเรามาหาโบไลทำไมวะอ๋อเอามาขายเอาของมาขายให้ Lady Ningguang. Actually, today's a little different. เม I'm not เดี๋ยว here to ทำไม buy คุณ anything. ทำไมคุณ I ขาย wanted ตรง to ask พิม if พ์ you ส could ลับ take แบ a บ look นั้น at แหละ some goods for me. ทำไมเป็นหอหีบสระแอมอม้าหอหีบสระแอมอม้ามันต้องแมวมันต้องเป็นสระแอหอหีบมอม้าสระแอหอหีบมอม้าสิคะ วันนี้ค่อนข้างพิเศษมันได้มาซื้อของให้ช่วยดูสินค้า Take a look. Oh, I see. I mean, I can take them. I have a few regular, but What's wrong? no. It's so all of. I'll give you 150,000 mora. 150,000 โมเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเราเอาของเล่นไม้เก่าๆหรอกแพงจังหวัด Oh, No worries. If that figure's not what you had in mind. what are your thoughts? มันแพงไปหรือเปล่า Yes. At most, these items are only worth a. Huh? And specifically, I thought that was all code for some kind of inspection or โดนเข้าใจ something. ผิดอีกแล้ว Let's try something else. As long as we're in Liyue Harbor, if I wasn't Ningguang, Go Sonar probably wouldn't have handed all of these over to, and you likely wouldn't be willing to buy. To be completely honest, This goes against the rules we set for ourselves at the นั่น start. สิ ออกจากรีเวียแล้วใช้ชีวิตแบบนักผจญภัย Are กัน there เถ any อะ other ways for adventurers to make mora besides their remuneration from the guild? Great. I don't mind. you two have a good one. สุดท้ายก็ต้องออกจากท่าเรือเพราะว่า ทุกคนรู้จักดีกวางอยู่แล้วหอเอเมอ๋อก็คือเรียงกับการสะกดคำไม่ได้เรียงกับการเขียนสินะก็ว่าล่ะหายไป101เชียงใหม่ภูเก็ตไม่ว่าเราอย่าหายไปจากใจเราก็พอ อะไรกันครับเนี่ย This must be the place. Illusion shattered! Don't waste my time. It feels like it's been a long time since I've got the feeling of creating your wealth with your own two hands is just as exhilarating as. Yes, I'd say so. Everything starts out small. And let's not forget, we started with no initial. In any case, the sight of Mora has always had a way of improving my mood. No หนิง matter กว้าง what the คือ sum บู is. ชาเงินแต่บูชาเงินจริงจังเลยนะเนี่ยคือโอเคเห็นเงินก็อารมณ์ดีแล้วอ่ะ I intend to. This time, let's. ลองมาทำอะไรท้าทายกว่านี้อย่างนั้นเหรอ มาเด้มาสิเปิดหีบสมบัติต่อไปไงกลายเป็นว่าเรามาแอดเวนเจอร์เปิดหีบสมบัติกับคุณหนิงเขาซะอย่างนั้นแหละ Solidify! Submit! เย่ Another คำคมเป็นร้อยสุดท้าย satisfying haul. ก็พี่น้อง What a คุณคะ feeling. ดูที่คุณละลี่มาพิมพ์สิคะคำคมเป็นร้อยสุดท้ายก็พี่น้องเป็นไงล่ะ บาดลึกเข้าไปในใจกันเลยใช่ไหมล่ะคะโอ้สาธุนะคะคุณนุ่มขอบคุณนะคะที่ขายขอบคุณนะซึ้งมาก That's very kind of you. For me, a battle is just a form of exercise. A way to keep fit and use up. Oh no, not yet. There's more Mora to be made. Hey, look! What's that hole in the หลุมของ ground? Whistle Teeth มั้ง Oh, I see. So if. Oh, how quaint. That was your Beto impression, was it? ก็คือว่าตะกี้เราเพิ่งจะล้อเลียนว่าคุณหนิงกวางเหมือนไอตัววิโซทีฟ Well, I'm afraid I'm having กำลัง far สนุ too กอยู่ much ไม่ fun ถื to อสา stop. แล้วกัน Come โอ on. เคได้ค่ะ Huh?
There it is! After it! Goodness, this reminds me of fishing. Not any, but we didn't let it slip away. And let's see. A little over 1,000 mora. We can't do any serious business with this amount of starting cap. Actually, now that you mention it, Wang Shuin is right there. Same thoughts here. After how hard we work, in which case, I think I'll take this opportunity. Yes, but the rule of the game is no fishing rods allowed. Come on, let's. จับปลาคุณหนิงจะไปจับปลาให้เรากินอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอีกมุมหนึ่งของคุณหนิงล่ะนี่เนี่ย This should be enough. Let's head back to land and grill them. แค่คุณสอนเราทำได้ ขอบคุณค่ะแต่น้องก็ไม่รักนะอุ้ย Here, have a taste of my cooking. A fresh catch can go straight on the grill with minimal preparation. It's a little charred. That's on purpose. Normally, I have to make a special request to the chef if I want it to taste like คุณ this. หนิงกวางชอบกินปลาเกรียมๆหน่อยสินะ I'm okay. It was nothing. Back in the day, I had to hurry home after work to do my household chores. ตอนนั้นพอทำงานเสร็จ Then ต้อง in รี the บกลับบ้านไป evening, it ทำงาน was บ้าน out ตอน to กลา the งคืน night ก็ต้องออกไป market ตั้ง with ร้า the นแผงรอกลั I บมา was ที่บ้านด้วย always โอ้ meticulous with the most menial of tasks. But by the same token, she didn't love the idea of me leaving home and starting my own business. She thought it was just an you'd be more likely to see me pulling up outside Wanmin restaurant and selling grilled tiger. My childhood memories run deep. I'll always have a special. They are confined to the water, and yet they live free. It is. I have greatly enjoyed experiencing the adventurer lifestyle with you. มาชอบแบบใหม่ๆสิ วันนี้ยังไม่ได้หยอกกับเป็นมะเขือแล้วเนี่ยหยอกไปแล้วค่ะคุณผัวหยอกไปแล้วนะ คุณนุ่ม When I think back on all my hard work in the past, มัน it นึกถึง motivates me to ทุก face อย่าง the ในอดีต challenges ก็มี that แรง lie ผลัก ahead ดัน in the future. But a word of warning. จุกจิกเรื่องปลาย่างอ๋ออยากกินมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านหรือเปล่า เกลียดคำว่ามีสุขร่วมเสพนะเพราะว่าคำต่อมามันจะคือมีทุกข์ร่วมต้านนะคะ We should look for a new investment. Mora doesn't grow on trees. น่ารักน่ารักน่ารักจังเลยอ่ะเรากลับไปรูททำงานดีกว่าไหมอย่าค่อยมารูทพักผ่อนมาเริ่มตรงงานเลี้ยงฉลองเลยดีกว่าอยากรู้ว่ามันแยกรูททำงานไปไหนได้อีกอ่ะไม่มีไลฟ์ไหนที่ไอ้เต้านุ่มไม่หลับคาไลฟ์ ไอ้เต้านุ่มง่วงนอนเหรอไอ้เต้านุ่มนอนก่อนก็ได้นะคะ สมัยนี้พรหมลิขิตมันสู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอกก็จริงนะคะเราชอบเงินมากๆเลยค่ะเราก็ไม่ว่าคนหญิงกวางเขาไม่ได้นะเราเองก็ชอบเงินเหมือนกันนะกดอะไรของฉันทำไมฉันไม่เข้าครับทำไมฉันไม่เข้าไปในร้านแต่ไม่ใช่พี่เข้าไปในร้านนะคะแต่จะหลับคาไลฟ์เราก็เข้าใจได้เพราะว่าเราก็มาดึกกันเนาะเราต้องเลือกช้อยที่ไม่เหมือนกับตะกี้สินะ Lady Ningguang. Sorry to have kept. No. เรา Great. คลิปอะไรก็ได้ This is the trap. She happened to be. Do you mind if she? No, not at all. I've always been. Oh, นอนตอนนี้ I'm เดี๋ยว more ไม่ได้โชว์ความน่า a รัก businesswoman. That's what I wanted to add. Rumors. You know, you haven't heard? Come on, you must. And if you didn't have some sort of. Interesting. The Traveler is a national hero in Liyue who's even putting aside my official status. Oh, yeah. You're comparing apples and sunsettia. I've missed out on a number of Investment opportunity. No. Some. Oh, but isn't there? If it were really that I had my secretary, so I would advise. I see. In my opinion, there are long-term. It's very. You think so too? มันจะมีจุดที่ทำให้ตอบแล้วแตกต่าง Got it. จากตรงนี้ได้ด้วยเหรอ Maybe it'd be a better choice. โอ้ย
Lady Ningguang. Good. Now I see why you were able to become the most. You think clearly. You are very. You've been listening for a while. Has it sparked an interest in the business? So you want to be my competitor? Well, ไม่ได้อยากเป็นคู่แข่งคุณหญิง I ค่ะ suppose I'll ใจ have เย็ to นนะ start คะ lower. How about this? I won't take up any more of your time. Thank you. See you next time. I'll look for. ก็คือคุณหญิงลุกทางที่มุมกล้องเป็นอย่างนั้นเลยสินะ Right then. มื้อ Lunch เที่ยงจบ is แล้ว over. มื้อ I'm เที่ยง a สะ little มืดเลย concerned อ่ะ about the auction. Good. Then let's do. So even though my secretary, come on. ไปดูงานประมูลรอบนี้เราไปดูงานประมูลเราไม่ได้ไปดูเด็กๆแล้วโอเคง่วงนอนแต่หลับตากี่ครั้งก็คิดถึงเธอแม่นอนหลับฝันดีเพราะในฝันมีเธออยู่แต่ละคนคมเป็นมีดเชียเอาไปตัดแครอทนี่น่าจะขาดอ่ะจริงๆคุณหนิงกวางเขาไม่น่าจะมาวิ่งจอกหยอกอย่างนี้หรอกมั้งเขาน่าจะเดินอย่างเงี้ยคุณหนิงเขาน่าจะเดินแบบนี้เวลาไปไหนมาไหนมากกว่าหรือเปล่าเขาไม่น่าจะวิ่งปะแต่ถ้ามัวแต่เดินเราไม่น่าจะถึงนะไปวน Lady Ningguang, I couldn't help but feel a little. we're about ready, and people are starting to. Very good. Huh? You want to? Yes. Just in case anything untoward happens. Then we'll leave the auction itself to you. But Have you attended an auction before? กระเป๋าฉันไม่หนักขนาดนั้นหรอก Would you like to participate this time? เดินแบบนี้ You พรุ่งนี้ don't ก็ไม่ have ถึ to งนั่น bid, น่ะสิ of นะ course. Just ไม่ใช่มุกแต่เป็นการบอกความใน experience ใจ the atmosphere. แบ่งคนละครึ่งเดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวครึ่งนี่ครึ่งไหนครึ่งล่างครึ่งบนครึ่งซ้ายครึ่งขวา ครึ่งยังไง พูดมาให้ชัดสิคุณนุ่มคะคุณจะแบ่งกันเนี่ยคุณจะแบ่งแบบครึ่งแบบผ่าครึ่งแบบซ้ายขวาหรือคุณจะแบ่งแบบครึ่งบนครึ่งล่างเนี่ยว่างก็ไปนอนหรือจะรอสักหมัด โอ้สักหมัดน่าจะหลับสบายนะคะจะตื่นหรือเปล่าเนี่ยสิ All right then. Check out the items up. ให้ลองดูของว่ามีของที่สนใจหรือเปล่า ปิดบังผมสุดประณีตต้องเขียน เดี๋ยวนะทาวเวลเลอร์นี่เธอไม่สนใจสักชิ้นเลยเหรอ บ้าเอ้ย แรมพังไม่เข้าใจสิ่งที่ฟูวาซื้อตัดกลางเลยตัดกลางตัดตรงไหนนะไม่นะจะหั่นแล้วเหรอไม่เอาหั่นเราทำไมเก็บไว้เป็นตัวละดีแล้วเราน่ากินจะตายเพื่อป้องกันไม่ให้ทุกคนมาตัดตัวเราเนี่ยทุกคนเราอยู่เป็นตัวเต็มๆนี้ก็ดีแล้วป้าจะตัดเราทำไมอะฮะทุกคนจะตัดเราทำไมอะไม่นะเงี้ไม่นะพอแล้วมันยุ่งเลยเดี๋ยวขยายตัวเองกลับแบบโอเค ต้นขาสวยแน่นอนค่ะคุณลาลิมามันแน่นอนอยู่แล้วค่ะเราเป็นคนสวยๆก็ต้องสวยนิดนึง It's about ตัด time คุ to ณตอนแบ่ง start. ครึ่งกันไงไม่ Find นะ yourself somewhere to sit and we'll kick things off. ไม่นะใกล้ถึงเวลาแล้วเริ่มอะไรดีกว่า Yes? What is it? That's for you to make a considered judgment. It's precisely what makes until the bids exceed the value of the item you're after. Perhaps this does not result in what you might call a fair price, but what it does, yes, you should look forward.
The first lot is a teacup from my personal collection. Bids starting at 10,000 mora. That's ถ้วย 10,000 ชา mora ล้ำ for ค่าข the องคุณหนิง teacup. อะล่ะ 20,000. เฮ้ย 30,000. 50,000. บิดแข่งกันเรื่อยๆเลยเว้ย 80,000. 80,000 over here. โอ้โห I'll raise that to 100,000. โอ้ 120. โว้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  All right, 150,000. 150 once? 170. 180,000. โอ้ โอ้ 180 once? 180 twice? 180. Sold! It's mine now. Okay then. Moving. อันนี้คือเป็นของสะสมของหนิงกวางเอามาประ You มูลสิ seem นะ to be getting quite into it. What a shame. Of course it did. That's because I didn't come here to sell my thing. I'm sure you must find it quite odd that all the. Since you're curious, why. เฮ้ Today there were มูล too ได้ many ไม่กี่อย่าง bidders, เอง and I guess I'll just have to wait for the next auction. อ่า I may have paid an arm and a leg for this, but in the end, I got nothing of Ningguang's could ever be over it. I'm far from the only buyer who believes that owned by Ningguang is worth paying a premium เฮ้ for. ย So how much am ก็คือคิดก็คือแบบว่าถ้าซื้อมาจากท่านหญิงก็คือไม่รู้สึกว่าแพงเกินไปอย่างเงี้ยเหรอหรอ Huh? Well, it's pretty obvious. Sure, the item may look pretty ordinary, but that's probably just. But I figured I'd buy it first, then go. เอ๊ะเอ๊ะนี่มันดูน่ากลัวจังเลยนะ Did you find the answer yet? คุณสอนไม่ได้สวยแค่ต้นขาใครจะไปตัดน่ารักขนาดนี้น้อใช่ไหมอย่าตัดเราเลยนะอย่าตัดเราเลยนะ เขาใครโดนลามแทงใจเย็นนะ แค่ชมต้นขาไม่เป็นไรหรอก That's certainly part of it. But every bidder will have noticed that none of these items have a particularly high going rate on the market in and of themselves. Despite this, they were all willing to pay very dearly for them. ถ้าไม่ใช่เพราะเชื่อใจแล้วจะเป็นเพราะอะไร You'll see shortly. If all I wanted to do was make some quick mora by exploiting their blind faith in me, I have every participant in this auction was hand. เอ๊ะ Lady Ningguang, something doesn't as unlikely as this sounds, and please forgive me for even bringing it up, but I had to ask. Counterfeits? Absolutely not. What motive would anyone have for making copies of things like these? They are simply ordinary items, and there was no coercion or enticement. Because we trusted you. Everyone knows that you love Mora, but we also know that you made your fortune through honest. You seem to have entered into dangerous linguistic territory there. โอ้ You should know that unless you have แทง evidence มา to เลย support แท your งมา outlandish claims. เดี๋ยว I คุณ am ฟัวใจเย็น willing, นะ of course, if โซ you ดา have คือยา any พิษคนเติมน้ำแข็ง genuine กับโซดา grievances เพื่อดับ about โซ the ดามันจะ auction ทำให้ that อร่อย will ขึ้นแล้วก็ explore กิน the ไม่หยุดหรือเปล่า process. Please enlighten me as to what. You. Fine. Yes, technically, but if word gets out about today's auction, people are. I guess what I'm saying is. Let me answer that with a question. You claim that. What? Oh, I don't know. Perhaps it could be something to do with a lost item from the original Jade Chamber collection. When the Jade Chamber fell, countless valuable items from my collection plunged into the sea. A considerable number of these made their way back into Liyue Harbor through means unbeknownst to me. Wait. Yes. Everyone attending the auction today is in possession of lost property belonging to me. Or, to put it another way, they were all people who have had a taste of something that was mine, so I ask you again. Your high bidding. The sole reason I held this auction is to reclaim my treasured possessions. If you are willing to return what is mine. All right. You drive a hard bargain. I'll go and get it right now. Despite his bad attitude, he cooperated in the end. The issue was that all items of mine that have been fished out of the sea have changed hands numerous times already. I could have bought them back, but it's not in my nature to pay twice. After making some inquiries,
I found them to be most uncooperative. So I had to resort to this นั่นสิต่อไป auction เรา to คง find ไม่ a กล้าทำสตอ customer. นนิงกวางแล้วล่ะนะ I just คุณซอนจะ wanted โดน my ตัดไหมเนี่ย things ไม่ back. ห้ามตัดเหล่า Hardly an นะ unusual แทงมาเลย sentiment. อย่าแทงตรงหัวใจโอ้ At มันจะ most, ไม่เจ็บปะเตคุณ a little มันจะเจ็บ childish, อะค่ะแต่มันจะเจ็บ perhaps. แล้วมันก็จะหายเจ็บไป Which is เพราะว่า another มัน reason มัน why จะ I ไม่มี didn't ชีวิ tell ตน่ะ anybody about my plan. อ๋อแทงตรงหัวใจก็ได้เพราะมันอยู่ที่คอนโซลแล้วเดี๋ยวสิอย่างนี้มันก็เท่ากับว่าบอกให้มาแทงเราอะดิคุณฟูว่าฮะ What do คุณ you นุ่ม think ไม่ it ทำอย่าง was นี้ about the Jade Chamber that defeated Osile? ระเบิด Well, I think it was a combination of the weight and the energy it contains. พลังงานในตัวและ Its น้ำหนัก great weight meant that it hit Osile with incredible force, while every piece of the Jade Chamber, from the stone walls and wooden beams, but in the end, they became objects. It's hard not to get a little irked thinking about it. อ๋อ Thank you for. Now I've got one of my. The secrets of history shine through, and น้ำหนักของสะสม ชื่นใจชื่นใจชื่นใจจริงๆเลยยังเหลืออีกตั้ง2 รูทแน่เหนื่อยชะมัดยากเลยให้ตายสิเหลืออีกตั้ง2 รูทแน่โอ้ยถึงเวลาพักแล้วไหมก็ปรับเวลาเป็นเช้าพลีเลยแทงที่หัวใจผมก็ไม่เจ็บเพราะมันอยู่ที่เธอแต่เธอจะเจ็บนะคุณคาไมตาจีแต่เธอจะเจ็บนะรู้ไหมตอนปวดหัวตอนลงไลฟ์ต้องรีบนอนแล้วอะต้องรีบเล่นแล้ววู้ปลูกนิ้งกวางไปปลูกนิ้งกวางเอานิ้งกวางให้ปลูกไม่เจ็บนะอุ้ยคุณเคี้ยวอุ้ยยังไงล่ะน่ะยังไงล่ะนั่นน่ะอุ้ยลูกนิ้งกวางเอานิ้งกวางไปปลุกนิ้งกวาง yes, I'm already awake. เจ็บ I'll be out in a moment. I'm just changing. นั่นเจ็บซะแล้ว Good morning. Did you sleep well? There's nothing to worry. So, what's item? I imagine this must have taken. Sure. My schedule is usually very tight, so it'll be quite nice to. I don't often feel tired. Yep. Still, your idea is very ปวด sensible. หัวก็กินยา More can ก่อน also then. พยายามจะไม่กินยาเพราะว่าช่วงที่เพิ่ง Something I never. Have you played the chess game I made? Or heard of it, perhaps? Yes. It's based เพราะ on ว่าเรา classic เพิ่ง chess, จะหาย but with จาก different เอ rules. ที่เป็นไข้จากวัคซีนไฟเซอร์มาไม่นานแล้วตอนนั้นช่วงนั้นคือแบบป่วยหลายวันกินยาหลายวันมากเลยพยายามที่จะแบบไม่กินยาคิดว่าจะกินน้ำนอนมั้ง When I was designing it, I wanted it not only to be หรือ a ปวดหัว fun เพราะวันนี้ game, ยังไม่ได้กิน but โค also to ลาหรือ capture กินแบบ Leo's ยังไม่ได้กินคาเฟอีน culture เข้าไป in a สักแก้วเลย unique ก็ไม่รู้ way. เหมือนกันเลยปวดหัวน่าจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรแบบนั้นเข้าไปเลยสักกระอึกหรอมั้งก็เลยปวดหัว So I introduced a lot of concepts that I'm constantly revising and expanding it. ฟังดูยิ่งใหญ่ So จัง true. That's one, but I don't feel that making it isn't one of the joys of playing chess to continue. I think the key will be to make something that สร้างเนื้อหา easily ที่มองที่ catches เดียว the ก็ดึงดูด attention ความ of สน people. ใจ I'm planning ส to น make ใจ a new set with the board and pieces. One side will play the Guardians of Liyue Harbor. The other side will play the Fatui and โอ้ Osile. ฟังดูน่าสนุก No จัง problem. I want to make each of the chess pieces of Liyue, and no Guardians of Liyue chess set Eh? would be complete ออก without แบบ you. ฉัน I am indeed. Many of them, in fact. My Eh? thinking was that only people who pre-order the chess set at full price will be eligible. It seems only fitting for someone of your status.
Naturally, since you are the face of that historic event, I intend to make chess pieces for everyone who was involved that day, including myself. ไม่หรอกนะคุณไนซ์ยิ้มกลุ่มกลิ่มอะไรแล้วนั่นนะ Everyone who owns this chess set will preserve this. Then it's just come with me to make. ก่อนจะทำมักลุกต้องเข้าใจข้อมูลพื้นฐานบางอย่างก่อนอะฮะพาหนิงกวางไปทำหมักลุกวันนี้น่าจะไม่มีช่วงฟาร์มหลังจากเล่นเนื้อเรื่องเสร็จเพราะว่าน่าจะแย่ถ้าเกิดโอ้โหถ้านั่งฟาร์มต่อปวดหัวมากเลย Oh, Lady Ningguang and the Traveler. ใช่หนิงกวางกับทราเวลเลอร์เองจะยิงเกอร์ You already know each other? Oh, I think it goes a little deeper than that. I don't teach my hard-earned skills to just anyone, you know. โอ้จ้า There's a word for people like you, who are warm one minute and cold the next. Fickle. ได้ยินไหมคะทุกคนถ้าทางแบบนี้เขาเรียกว่าคนใจโลเลอะค่ะทุกคนได้ยินใช่ไหมคะ You seem to be in a good mood. As ever, there's nothing special. All jokes aside. Remember the custom chess pieces I told you about? I'd like you to take her measurements to. Whatever business I'm in, I am first and foremost a woman of many talents. Don't you remember when I taught you how to make perfume? There was no porcelain น่า involved สิ in นะเขาขาย that. เครื่องรายค้าไปเนาะนี่เกือบจะจำเขาว่าเขาเป็นคนขายน้ำหอมไปแล้วนะ As it happens, I am a skilled tailor as well. Yingar is every bit as proficient as any of the top tailors in the land. Oh, I'm sorry. I'm just you'll find all the tools you could need in the room. Please. Huh? What are you expecting me to do here? Oh, I think the Traveler is the one you should be asking about นั่น that. เปล่าๆนะไม่ได้อยากให้หนิงกวางมัดตัวให้เลยจริง It's hard not to tease. Come on then. Step in. ๆมีคนเดินผ่านไปด้วยล่ะ If I hear any strange new rumors after this, you Rumors about the Traveler or the chess piece? either. Both are confidential. Don't worry, I know where the line is. Secrets are only fun when they're kept secret. นั่นนะสินะ Just enough. You're always welcome at Scent. I slightly regret bringing you here. It ห doesn't นิงกวาง bother หนิ me. งกวาง I โดน just hope โดน she didn't โดน make หนิง you feel โดนน้อง too เล่นเหรออะ awkward. หนิง Now กวาง that โด your นพี่สาวทำ measurements น้ำหอ are มขึ้น taken, งานซะแหละ let's go to Mingxing Jewelry and put an order ไป in. สั่งทำของที่หมิงชิงจิวเวลรี่บูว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 ู Hello, Lady Ningguang. What can I do for you? That chess piece I told you about? We can start work now. Okay, let me just double check. Good. And as agreed, Of course, we are professionals, and we will do. Although, speaking to you as a friend, I have to tell you that the sale price you indicated won't even cover. I don't mean just the material costs either. that's okay. This one is not for profit. อ่า With every previous set, there's always been some degree of. To that point, as you know, the prototype of the Jade Chamber chess piece has been in the works for a long หมาก time. ลุกชุดนี้ไม่เจ็ด But แชมเบอร์เลยนะ yes, and just like your piece, the Jade Chamber piece will be scaled for the game. Yes, it's a challenging project, but also not for นั่นน่ะสิ profit. ไม่แสวงหากำไรมันดูไม่ค่อยใช่หนิงกวางเท่าไหร่เลย In business, everything comes down to profits versus losses. You have to keep a cool head, but shrewdness is easily perceived as cynicism in the eyes of others. อ๋อ People come to think of you as someone who cares คนหนิ only งเขา about กลัวคนอื่น money เขาหา and ว่าแบบ not people. ว่าแบบเก่งธุรกิจแต่แรงน้ำใจอะไรงี้ ไปแล้วนะอ๋อฝันดี โอเคฝันดีคุณคาเมตาจินะบ๊ายบายค่ะ
พักผ่อนเยอะๆเด้อ Hardly the worst thing in the world, of course. But it หลับให้ has สบายนะ caused obstacles for me. ค่ะ in the หลับให้สบาย past. นะคะ Well, for example, I once had another cases where I offered distinctly more competitive terms in an investment, and this ended up arousing their suspicion. คนสวยทำหน้าหงอยห่า That Ningguang, they thought, she must be up to something. I see. But these problems disappeared all but why? Because the whole of at least that's the most reasonable. Oh, I get it. You're saying that back when you you're not seeking to make a profit from these chess pieces because what you're commemorating is your personal contribution to Liyue Harbor. คนเยี่ยมอยากโดนบูบี้คนเยี่ยมอยากโดนบูบี้อะคนเยี่ยมอยากโดนบูบี้ยังไงอะคนเยี่ยมอยากโดนบูบี้แบบบูบี้เป็นเตอร์ปูจี้อะเราจะบูบี้อะไรคนเยี่ยม It was the deal of the century. And as long as you keep capitalizing on it, คนรับที่ได้จาก business การ will ทำ be ธุรกิจ plain นั่นน่ะสิ Yes. Truly a brilliant strategy, lady. Now I understand why this set needs. It will be a lot of work. Make sure the traveler's piece is exactly how she. Don't you worry. We'll. Well, that's that. There's. คนเห็นกวางมีเรื่องบางอย่างอยากคุยกับเราที่เจ็ดแชมเบอร์อุ้ยจะจีบหรือเปล่า เขาบอกฝันดีที่นั่นเจ็บปวดเจ็บปวดอ่ะเจ็บปวดมากกอดนะโอเอนะคะ I have a question for you. And I, in turn, will tell you how I really think. When we were at Mingxing Jewelry, I admitted that my decision to sacrifice the Jade Chamber was a calculated one. When you heard that, did it make you think that maybe I really was a cynical profit chaser after all? กังวลเรื่องนี้หรอคือก็ไม่ได้รู้สึกว่าไร้มนุษยธรรมอะไรนะคือคนทำธุรกิจมันก็อย่างนี้อยู่แล้วเปล่าวะ Thank you. Yes. You see things the way they are. I was lying to Xingxi. โกหกเหรอ My decision to destroy the Jade Chamber was นั่นน่ะสิ nowhere near ตอน as คัสซีนนั้นฉันก็ thoughtful คิด as ว่า I ห made นิง it กวาง out ไม่ to ได้ be. ดูคิดเยอะขนาดนั้นนะ I just thought we should do what needed to be done, and this was a decision that only I could make. Afterwards, I consoled myself by reasoning that all my wealth comes from Liyue Harbor. นั่นน่ะสิเนาะไอ้ที่ So พูดมา to ตะกี้ lose มันดู Liyue Harbor is to lose เหมือน everything. หนิงกวางแค่หาข้ออ้างให้ตัวเอง In มาก that กว่า sense, ว่าแบบว่า giving up the ที่ Jade ทำไปไม่ได้ Chamber สูญ would เป be ล่า a หรอกอะไรอย่าง profitable เงี้ย investment in the long คุณ term. ไนซ์อยากโดนบูบี้เหรอคะคุณไนซ์มีเรื่องอะไรให้เราบูบี้บ้างอะไปทางน้อยใจ But it just didn't work. อ๋อแล้วก็กอด Because มา I had just severed ties with a lifelong companion. I stared out at the sea for goodness knows how long. There was no way I could console myself. So why? But as time went by, I received so many thank you gifts. I gave up the Jade Chamber without a moment's. All of this was so encouraging to hear. It made me feel that because to most people, the idea that Lady Ningguang is someone who battles with grief and struggles to let go of the past is probably the furthest thing from the เขา truth เป็นคน that ดี they เลย could บูบี้ไม่ได้ imagine. ประมาณนั้นมั้งคะเราจะบูบี้คุณไนซ์เรื่องอะไรเรื่องที่ว่าแบบคุณไนซ์ต่อให้เรียกแล้วว่าที่รักขนาดไหนน่ะก็เป็นที่รักไม่ได้หรอกเพราะเราเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะ This is one aspect of the truth that I can. The fact that. Thank you for your comforting words. I'm sorry that you have to see me, but look where I am now. Standing on the deck of the. And if I end up having to do it all over again in the future. นั่นสินะ คนที่ตัดสินใจทุ่มเจ็ดแชมเบอร์ลงไปเนี่ยนะ แถมครั้งที่สองก็คิดก็พูดว่าถ้ามันแก้ไม่ได้ก็จะทุ่มมันลงไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะจะคิดถึงเรื่องผลประโยชน์ก่อนนั่นน่ะสินะถึงเวลาพักแล้วอีกรอบหนึ่งมารู้สุดท้ายแล้วทุกคนรู้สุดท้ายแล้วยาตาสอนจะได้ไปนอนแล้ว
ใช่เหรออีแชทแน่ดูสด เมื่อกี้คุณแวมพิมพ์อะไรนะโอ้ยเย่จากอ่านไม่ทันนะโอ้เสียดายโอ้เย่เยี่ยมมากๆฉันเสียดายฉันอ่านไม่ทันแหมคุณแวมแหมรูปนิ้งกวางอีกรอบมาโอ้ยติดบันไดโอ้ยโอเค Yes, I'm already awake. I'll be out in a moment. I'm just changing. Good morning. Did you สงสาร sleep คน well? เยี่ยม Oh, how strange. So, what's item 1 on today? I imagine this must have taken Baisher completely. Sure. My schedule is usually so it'll be quite nice to take. I don't often feel tired. Still, you're right. So then. Something เรื่องที่ไม่มีโอกาสได้ interesting ทำ because as far as most people are yes, you're I want to do something a little. Thank you. I was born into a humble family. Fishing สง isn't สาร the half. นั่นแหละสิสงสารเลยนะ You'd be amazed at some of สง the สัยเหมือ odd นกัน jobs I've แฟน worked พิ in ม my พ์ว่า time. วันก่อนยังไม่บอกรักคนอื่นอยู่เลยวันก่อนยังไปบอกรัก A คน lot of อื่น the อยู่ old เลยอย่างนั้น folks เหรอ like to brag about how I used to. They were tough times, ตาม but เสร็จ I had แล้ a ว clear goal. ไปบอกฝันดีเด็กเวรแป๊บนึง Plenty of โอเคค่ะ motivation. คุณลลิมาได้เลย If I didn't make any money in the morning, I want to relive that time. So how about it? Will you join me? Great. We're not to use our status. The goal is to see how much. I can see why you'd suggest that. But Northland Bank is a special case. Yes, and also I expect they still hold a grudge. ไปเยือนถิ่นศัตรูนะคะไป Northland Bank กันไม่มีเหรอ นั่นน่ะสิเคยบอกรักใครมาอย่างนั้นเหรอมันก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยไอ้ที่ว่าไม่ได้ว่าอะไรนี่คือไม่ได้ประชดนะคือไม่ได้ว่าจริงๆนะคือไม่ได้อะไรกับเรื่องนั้นน่ะยังไงฉันก็เฟรนด์โซนพวกนายอยู่แล้วนายจะไปบอกรักใครก็แล้วแต่พวกนายสิจ๊ะแต่แม่มีนะ ตัดกระดาษต้องใช้กรรไกรตัดใจต้องใช้เวลาใช่แล้วค่ะบางทีใช้เวลาอย่างเดียวก็ไม่พอนะคะต้องใช้กำมัดต้องใช้กำปั้นด้วยนะ I would hope that you're not here to create, with all due respect, too much official pressure. There's no need to be so hostile. I'm just here to talk business. That depends on the proposal. And it's not mine, but first, tell me, because if you're here to make us suffer huge losses like last time... Straight to the point, I see. Traveler, we're leaving. Let's not... เขาก็ยังเห็นเราเป็นศัตรูอยู่ดีสินะคุณเนี่ยไปออกคลิปนี้ตอนไหนหลักฐานด้วยนะ Do you see what I mean now? Their attitude was... That's for sure. Although our diplomatic relations with Snezhnaya have... This sum was paid by Northland Bank, so they are still wary of me to this day. Yes, with some exceptions. But if you encounter them in any other nations during your travels, be on your guard. That's okay. But that's quite enough politics for today. Let's get back to our fun little... Now that you mention it, yes. What are they plotting this? My thoughts exactly. Let's act natural. Keep moving. Just... เราต้องค่อยๆเดินต่อไปอย่างนั้นหนิงกวางชุดฟ้าเดินตามหนิงกวางชุดเหลืองแหละตั้งเป็นภาพที่ดีเนาะ
หนิงกวางชุดฟ้าเดินตามหนิงกวางชุดเหลืองเย่ Okay, there's a lot of foot traffic here, but if you look closely, you'll see. But I'm still not sure which agreed. Who? Have a blast. ดูเป็นภาพที่แปลกตาดีนะว่าไหมหนิงกวาง2 คนเดินตามกันต้อยๆแถมใส่คนละชุดด้วยแหละ I think we've narrowed it, but let's stay calm until we're 100%. It shouldn't take. ก็คือมีคนตามเราจริงๆด้วยสินะ นี่มันแย่ว่าแต่เรากำลังเดินไปที่ไหนนะคนนั้นคุณนายยิ้มกลุ่มกลิ่มนะคุณนายบอกว่าหายากสินะคุณนายไม่ได้แคปไว้แต่ I ดี think I have the answer. Let's get out of his line of sight and sneak up on him. Don't get the wrong person, though, or all our... Wrong. Ugh, he got... อ้าวไม่นะ What do you do? Come now. What? I'm not doing anything. I don't know what scheme Northland Bank hasn't, but let's make a deal. How cooperative you are now to... Or do you seriously think Northland Bank... Why don't you weigh the pros and cons and give me a clear answer before I retract ฉันเป็นคน my ดีไม่เคย offer? ใจโยก ถ้าคนเยี่ยมไม่มาพิมพ์ในนี้ว่าแค่ไปหาแม่มี ถึงขั้นซักหลักฐานกันแล้วนะคะ Sorry, Lady Ningguang. My assignment was just to follow you. I promise. That's it. When you showed up unannounced at Northland Bank, everyone was instantly on. We couldn't just overlook it. We had to get to the bottom of it นั่นดิ before ระแว we งข could นาดนั้นเลยเหรอ I know they're wary of me, but this all feels very suspicious. Is there anyone else following us besides you? Yes. They would have seen. Then we need to get moving. The longer they have to react, no time. I'll just have to keep him with you. ไปถามที่ธนาคารนอร์ทแลนด์แบงก์ เก็บจากไลฟ์พี่ยุ้ยตะกี้เอาแล้วคนไน Are ซ์ you เขา saying มี that หลักฐานแล้ว impossible? She wouldn't keep investigating. So much commotion. This must be an... it looks like I wasn't supposed to be privy to the contents of... So, you are... Where did you get wind? That doesn't matter. What matters is that I made a brief and inconsequential... You couldn't have advertised your guilty conscience more clearly if you'd tried. You may as well come clean. Even if we cooperate with her Well, if you're such a stickler for the rules, you can carry out your investigation by the book. Fine by me. Then I'll... คุณหญิงจะทำอะไรน่ะ โอ้จบแล้ว หมดแล้ว เย้จบทุกรูทแล้วค่ะสำหรับการมาเดทกับคุณหญิงกวางนะคะรูทแรกเหมือนเดทสุดละฝันดีคงขายตรงนะคะ
ฝันดีนะคะมันจะทำอะไรนะอ๋อใช่ยังไม่ได้รับรางวัลออกสำรวจเลยอันนั้นก็แคปไว้แต่ว่าตัดรูปไม่เป็นเลยเอาลงไม่ได้ไต่แล้วคุณคะเขาหลักฐานแน่นนะคุณไนท์ทำยังไงดีแล้วนั่นน่ะมารับอันนี้ก่อนลงได้โอ้ยปวดหัวต้องไปพักผ่อนแล้ววันนี้ก่อยแน่เลยอ่ะซอนรู้สึกซอนปวดหัวแล้วซอนไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่แถมแบบเจ็บคอนิดๆด้วยทั้งนี้ไม่ได้พูดเสียงดังเลยบ้านะทำคุณหนิงล่วงจริงๆเราไม่ค่อยได้เก็บเมล็ดพืชไปปลูกในการน้ำชาเลยแล้วว่าเราต้องเก็บหน่อยแล้วที่เก็บเมล็ดพืชโอเคลงไม่ได้เท่ากับไม่มีหลักฐาน ดูเหมือนจะรอดนะคะเนี่ยไม่ได้จะกดตัว C จะกดตัว B ใส่อันนี้เหมือนเดิมเอาล่ะเราจะเตรียมลงไลฟ์แล้วนะคะปวดหัวมากไหมปวดแบบไหนอาการมันเป็นยังไงปวดแบบปวดหัวครึ่งหลังน่ะปวดครึ่งหลังปวดแบบปวดแบบอึดอัดอ่ะนั่นแหละอาการเป็นอย่างนั้นแหละคิดว่าไปพักผ่อนอาจจะดีขึ้นมั้งนะไม่รู้เหมือนกันเวลาส่งมันตัดรูปได้งั้นแค่ในแชทได้สินะ เอาแล้วเขาจะฟ้องแล้วล่ะแต่ว่าเราไม่ได้แบบวอรี่เรื่องใจโยกเรื่องอะไรนะคือเราก็ไม่ได้อะไรคนอื่นเขาอาจจะอะไรนะแบบลูกๆคุณหรือแบบสาวๆที่คุณไปดูแต่เราไม่ได้อะไรเว้ยเราก็ดูหลายคนไงได้กินยาอะไรไปยังถ้ากินแล้วกินตอนไหนนานยังไม่ได้กินเลยค่ะเพิ่งปวดตอนนั่งเล่นเกมตะเกียเพิ่งปวดตอนที่นั่งเล่นเกมช่วงครึ่งชั่วโมงที่แล้วอ่ะใช่ตอนเล่นไปได้ครึ่งชั่วโมงเริ่มมีอาการปวดหัวตอนที่เราบ่นว่าเราปวดหัวคือครึ่งชั่วโมงป่ะนะหรือ50 นาทีน่าจะเกือบชั่วโมงอะค่ะที่บ่นว่าปวดหัวยังไม่ได้กินยาเข้าไปเลยเพราะว่าเพิ่งปวดตะกี้เลยไม่ได้ปวดแต่ถ้าเกิดปวดนานแล้วเราน่าจะอันนั้นเราน่าจะแบบพอดีไม่สตรีมแล้วกันเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยน่าเนาะเดี๋ยวเราไปพักผ่อนหมาเห่าโดนหมาเห่าใส่คุณหนิงกวางสวยจนหมาเห่าใส่เลยนะคะต้องพาราสักเม็ดแล้วนอนนะได้เลยค่ะรับทราบค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะคะวันนี้เราไปกันละก็ฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์พักผ่อนเยอะๆนะบ๊ายบายค่ะ